Maleifua mai Samoa, maleifuaga lelei Ausetalia, taeao manuia Niu Sila, aoauli matagofie le Malo tele o Amerika ma nisi tafa o le lalolagi o mafuta mai ai le mamalu o Samoa. Le taeao manino, le taeao totoa, le taeao matagofie o le aso Lua, 21 o Ianuari 2025. Faafetai tele i le Atua i lau pule faasoifua ua alafai mai lelei i lenei taeao fou. Faafetai foi i le soifua tului i le mamalu o le atunuu aemaise le malosi ua mafai ona faatino ai faiva ma tiute e masani ai le mamalu o Samoa i aso taitasi. Le agaga faaaloalo e faafeiloai i auauna, susuga i auauna a le Atua i so o se fata tapuai. Lau susuga i le faafeagaiga le Maota Samoa, viiga o le Atua, Rev. Esau Asora Viena Leaana ma le faletua ia Upulasi. Susuga i le Toeaina o le Ekalesia Lamosa Toefuataina, Rev. Tele Tausaga ma le faletua ia Matauaina. Pastor Visita Felavai Amosa ma le faletua ia Vaetama Soalii. Pastor Faatili Matulino Siamoa ma le faletua. Pastor Sagale Tuilaepa ma le faletua ia Faiupu. Rev. Auatama Tofaeono ma le faletua ia Katenari. Le tinā malōlō manumalo ia Julia Moli. Susuga i le Epikopo ia Sianava Tevita Kioa Sianava ma le faletua ia Jacinta. Pastor Ainuu Muliaga Aviisavainaea ma le faletua ia Saipeti. Matua malōlō manumalo ia Rev. Muliaga Telesoti ma le faletua ia Potofou. Pastor Iakopo Lama ma le faletua ia Aiga. Pastor Toleafoa Faraniko, Pastor Moana Tulolo ma le faletua ia Petala Kapeteni Polokaivao. Paia o aiga ma tama, le usoga a Pule ma Tumua, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua. Le afifio Faatui Tootoo Faleula, Laau Namutasi ma upu ia te oe le Motusa, Talofa, talofa, talofa lava. Maleifua mai o le Ao Mamalu o si tatou Malo i lenei taeao fou, i lau Afioga i le Tuiaana Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi le Lua ma lau Masiofo, aemaise le Afioga i le Taitai Sili, Grand Chief o Papua New Guinea, fomai o le Tulafono, fomai o le polokiki, ae o le fomai o le tamaoaiga, Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa, lau Susuga Tuilaepa Auelua Fatialofa Lupesoliai Lolofie Galumalemana Naioti Aiono Doctor Sailele Malielegaoi ma le faletua ia Jillian. Polofesa o le Tofa Manino, a o le Fomai o le Tamaoaiga, Doctor Afualo Luagalau Faamoetauloa Manu Boots Salele Tuitolovaa ma le faletua ia Rose-Marie, le Faasalauta o le Aiga Sa Tunumafono, le Afioga i le Sao ia Leota Suatele, le Afioga ia Fuimaono Manuseni Tufele ma le faletua ia Sua Vivian Betham Tufele. Superhero o le tatou polokalame, lau Afioga i le alii faipule, Lealailepule Matafeo Tuaopepe Tupuola Fepuleai, Lealailemanua, Lealaileauloto Rimoni Aiafi ma le faletua ia Sharon. Polofesa o le Soifua Maloloina, Doctor Leausa Toleafoa Tupaisamau Takenaseri ma le faletua, good morning. Le Afioga ia Lilo Fotua Manu ma le faletua ia Baby Fretton ma le nofo a alo mai Haua'i, malo le soifua manuia. Vui Nikola Uofo ma le faletua ia Molly ma le nofo a alo i Sini, good morning Molly. Susuga ia Felise Fiusenio Tautolo ma le faletua ia Maria ma le nofo a alo, good morning Maria. Lemalu ma le faletua ia Fafagu Lealamisa ma le nofo a alo mai Melepone, aemaise foi le susuga ia Tupai o le Vaililigi Maumoananu ma le faletua ia Marina. Malo lava le soifua manuia. Le alafai mai o le ao sinasina i lenei taeao fou i nai tama ma tina matutua aemaise o tupu ma ee o Samoa. Lau Afioga i le Usoalii lau Susuga Tuilaepa Faiai ma le faletua ia Maugamu, good morning. Seumanu Matamua Faalia ma le tausi ia Yasinta Lofi Pole Patuu ma Viena. Nanai Faumuina o Leana le Tupufia ma le faletua ia Moananu, Talofa Telesia Sekolasi Tikatoo, Aolele Matapula Seumalo Fereti Fuga Asovale Faalava Au Tiotio i Nuuese Paula Banks. Faasutusa Faaefili Pepe Siitia Epa Lesina Leavai Maria Akiau Tuala Maria Blake Lock Galuafi Saufo'i Galuafi Po o a mai oe le tinā matua Maluloto Matagi Vila Wano Logologo i Pule Peleti Toiloa Leifi Faaiu Faamau Moana Ekeloma Foketi Siamoa Evo Aiofaiva ia aemaise foi le tinā ia Rosalia Mupopo Mila mafuta mai Aukilani. Good morning Rosalia. Feileu ia aemaise le tinā matua ia Telesia Sanele Afoa mafuta mai Moamoa. Vaasili i Fiti Fulisia i Nuuetele ili Faasootau ma Matau Malo le tapuai. Gafopula Saluatele Moss ma le tausi ia Susana. Laufili Arona Faigafa ma le faletua, le susuga ia Toalima Leifi Pope Tuala Tamalelagi ma le nofo a alo. Teo Sanele Tunai ma le faletua ia Toomata Galuvao Leota, Seuamuli Tuipoloa ma le faletua ia Tooa Mataio, Papoalii Paulo Ioane ma Akenese, Leifi Ioane Tuumatavaga Upuatua Tavaga ma le faletua ia Sunema, Moemalo Tanielu Tito ma Luatimu, Faletagoai Farani Swan ma Feao Taito, Pupuifatu Elia Tauiliili ma Filipina, Lemusu Gauta Brown ma Tina, Lolomatauama Pauli Ului ma le faletua ia Gafosefulu, Paliitele Muagututia Punaolo Tago ma le faletua, Fatialofa Povi ma Seiuli Faleula Fatialofa, Tuala Taouma le lua Alesio Mulipola, Silia Laei Okene ma le faletua ia Lelovi Burgess, Matautia Sagala Peluseaso ma Celestina, Tuaupepe Iosefa Setema ma Koleti, Sione Haitang, Tauetia Taafuasua ma Roini, Sua Pentito, po o a mai oe le tama matua, alofa tele atu mo oe tama. RJS, TVU Pati, Le Lomiga, Vaitovi Filemoni ma le faletua, King Solomona Solomona, Vita Smith, Taufaiula me Kingi Leaupepe, Lome Lome, Falana'i Pupu Panipasa Faapoi ma Faafu, Taofiga Fuimaono ma Diane, Tupai o le Vaililigi Faasalafa, Tapua'i Kuka, le faletua ma le aiga alii, Manusina Setefano Toleafoa ma le afioga ia Mataia Tiosa Faatonu Niumata, good morning. Maumau Salafa Onosai Tuufaanatu Eti Maulalo Praises Lagi Aiang Selina Aling Nahil Kolokita Tuala, good morning. Maria Sione Tusa Onsi Faalogo Lelei Veronica A Samiuk Petonia Salele, Mulipola Mose ma Maria Ulai. Fono i Moana Lagaia Pelesauma, le fetalaiga i le Falefitu, a lau Tofa Lapa Leota ma le Faletua, Toesulusulu Gaugata o Mati Elive ma Faaumu, Lusi Pautalo Sewaluga ma Maliu Mai, Tauafe Siliami Tuanai ma Lisi, Tupuola Perenise Anau ma le Faletua, Afa Malau Brown, Levave ma Monica Bale Smith, Vaea ma Janet Langshu, Amata Fai Avito Iosefo ma Susana, Misa Laau ma Situila, good morning Situila, Moto Sagele Toetu ma Anastasia P. Weaver, good morning, Lofi Posia Moapeilua ma Rosita, Robert Peterson, Faumuinapo Wesi Tagiilima ma Tania, Niumalekaume Valoia Pasui Mulivai ma le Tausi, Lefau Tuuaga Seata ma le Faletua ia Lisa Solema Laban, Joseph Meafua ma le Faletua ia Tina, Fautua Lelei Iosia Savila ma Jenny, Taateu Fatialofa, Vainalepa Kay Chelson Kuka, good morning. Malo le soifua manuia, malo foi le malaga manuia. Unasa Vainalepa Kay Chelson Kuka ma le Faletua, mai Nuu mai Nuoti, Faumuina Sefo Sione ma Alapama, Mika Mulipola ma Filomena, Gagaeolo Toni Taleni ma le Faletua Papa Sama, le Afioga ia Lupe Soliai Faalupega ma le Faletua ia Tile, Masoeloloane Misa ma Oli, Faumuina Lealali Auvaa ma Lita, Fetalaiga i le Falefitu, Lemuava Neemia ma Lei, Tofilau ma le Faletua, aemaise foi le Afioga ia Leauanae ma le Faletua ia Lina Tiuli, Faasavalu Liu ma le Faletua ia Faalogo Felila, good morning Faalogo, Tuu Leautalili, Sua Filikari ma Uliuli Tavai, Fetalaiga ia Namulauulu ma le Faletua ia Tauaa Pelepesite Tamasone, Fiti Saifeloi Tuilaepa, Taputoa ia Feta Leata Auelua Tavale Faletui, Aumua Pita Leaututu Manuleleua, Eletise Manuleleua Luku Jimmy, Taliaoa Puleloto Vaotuua Olomanu'u Sini ma le Faletua, Duane Sooalo Tiatia, ia aemaise le tapuaiga a le Ekalesia Katoliko Samoa i Rooty Hill, lau fetalaiga i le Falefitu Liuliugata le Tofa i le Taulagi Ropeti Stewart Toleafoa, le fetalaiga ia i le Taulauniu ia Onofia Nauma Manaia ma le Afioga ia Sula Daisy ma le nofo a alo. Good morning Elisapeta Ite Tamausu, manuia lava galuega o lenei taeao. Tapuaiga a lau Afioga i le Sa o Taumanupepe Sopo Tafeamaalii Togatuki ma le faletua ia Peka Paaka Togatuki, malo le tapuai, faafetai foi i le agalelei i lau Afioga i le Sao Taumanupepe, manuia galuega o lenei aso. Lau fetalaiga Samau Leatigaga-e-ono Soli Tamalii Timani Samau my best, aemaise le tausiaulelei ia Manaia ma le aiga alii. Good morning Samau. Ia manuia lava lenei taeao i tiute ma faiva e feagai ai. Faamanuia le Atua i le pisinisi Samau o lo o tautuaina ai si o tatou tofi i Samoa, ia ma maua ai foi le tele o galuega o nai tatou nisi o nai tatou aiga i Samoa. Faamalo atu lava le tautua atunuu, le maleifua mai o le matou au tusitusi i luga o api o foliga aemaise foi i luga o le tatou YouTube. Ia faamalo lava ia te outou. E i ai nisi o nai aiga ua afea foi faanoanoaga i lenei taeao ona o le faigamalaga a le maliu ma le oti, ua afea ai foi ia nai aiga. Tau ia ina ia faamafanafanaina e le Atua outou finagalo faavauvau ona o le toesea o e pele ia te outou. Ia faamanuia atu le Atua ma saga faamafanafanaina outou finagalo faanoanoa, maua foi ni outou finagalo lelei aua aso o nai aiga i luga o lenei fogaeleele. Faafetai le matou YouTube, le matou api o foliga Cindy Stowers, lea ua mafuta mai lenei taeao fou. El Vaai Toilolo, good morning, malo le soifua manuia, aemaise foi le afioga ia Pua Iaganoa Tuifaasisina Tauvao, mafuta mai Utah. Good morning Pua Iaganoa, malo le soifua manuia Tuifaasisina. Tuala Maria Blake Lock, mafuta mai i Aukilani, Niu Sila, malo le soifua manuia. Te oe le tina matua Tuala. Melania Ai Ono Moala, good morning. Faapea foi a Siegfried and Colette Janky, malo soifua maua lenei taeao fou. A Falepo Tuisiga, malo soifua manuia, manuia foi lou aso. Pea foi Doreen Misa, mafuta mai Aukilani, Niu Sila, good morning Doreen. Manuia lou aso. Lucia Ioane Loka, good morning. Manuia lenei taeao le afioga ia Mataia Tiosa Faatonu Niumata. Malo soifua manuia i lau Afioga i le Faletua, manuia lou aso. Faumuina Tali Elive mafuta mai Kuiniselani, ia faamanuia le Atua i lou aso. Faafetai le mafuta mai, faafetai mo faamanuiaga aemaise le tapuaiga. Manuia foi le lua aso ma si toeaina ia Toesulusulu. Heni Uelese, good morning, malo soifua manuia. Pesa i le Maleota, kua ou toe vaai atu lava lea ia Pesa, ia manuia le tausaga fou Pesa, manuia foi lenei taeao. Pani Patea, good morning, mafuta mai Saleimoa, malo le soifua manuia Pani Patea, ia, Malo le tapuai, faafetai mafuta mamao mai. Sanele Toetu, good morning. Louise Taatiti, malo soifua manuia, manuia lou aso. Le tama malolo manumalo ia Muliaga Telesoti, mafuta mai Aukilani, Niu Sila, manuia le lua aso ma le matua. Seumanu Sione, good morning. Susana Misa Selu Tavili, good morning, malo soifua maua, manuia le aso. Tilesa Save, Save, Faafetai lava le mafuta mai, faafetai mo faamanuiaga, manuia foi lou aso. Evile Solomona, good morning, manuia le aso. Pea foi Veronica A. Samuel, mafuta mai. Oi, ia, o lea e, ua ou matamata i Samoa i le gasolosolo atu o faipule i le fono, ia, malo. Matamata i le fono, aua ou te talitonu e le umi lava se fono ae taape le mea. Sanele Toetu, good morning. Vila Wano, Tupai Taala, malo soifua maua lenei taeao fou Vi, ia le lua aso ma si toeaina ia Lauano John KP Toleafoa, tai le mafuta mai lenei taeao manuia le aso. Pea foi Mokesita Lotomau, good morning. Tilesa a Save, ia faamanuia atu le Atua lenei taeao manuia lou aso. Le viiga lea o le Atua tatou te felosipi faatasi ai lenei taeao fou. Iesu lenei ua ou sau, loto ua fanaunau, Ia mau ma oe e faavavau. Tautai oe i lou olaga, Iesu lou fanoleaga. Ua ou le toe manatua, Iesu sa ia muamua, Fesoasoani ma faufautua. Iesu e, se'i e toe pa'i mai. Iesu lenei ua oso, loto ua faanono, Ia mau ma oe e faavavau. 24 minute ua tea ai nei le itula e 7 i Sydney, Ausetalia. Lea ua mafuta mai foi Rina Malaki i luga o le, le alatele feagai ma galuega, ia agai, agai atu lana loli i Taupo. Ia faamanuia atu le Atua, Laki, feagai ai ma tiute ma faiva i lenei aso mataala i luga o le tatou alatele, te i ua tupu foi se, pe soa oe se kankelū, oh, pe soa oe se kiwi, se kiwi. Elevise, Evile Solomona, lea ua seki le TV e matamata ai le maliu lea la amata. Vaolele Fetuli, malo soifua manuia, pea foi Teresa, lea foi mafuta mai nei taeao, Filomena Mulipola, good morning, faapea foi le malu a Pelu Ioane, malo lava le mafuta mai. Ia Trisha Kuneta Punimata, lea foi mafuta mai, faamanuia atu le Atua i le taeao. Ia, e le tutusa la ia ta manatu a Evile Solomona, mei Solomona, ia o lea o le maliu. Ia, e le tutusa la ta manatu, o lou au ia manatu, o le misa. Na tou faafogafoga ananafi i le saunoaga a Laauli lea sa talatalanoa mai, sa tuufesili e le media i le aso ananafi. Manaia lava, momoli lava le faamalo i le ia i latou o galulue pea i lea foi ituaiga galuega o le faasalalau, ia, po o le foi lea o le faasalalau atu o tala i mea moni, mea o le a tupu, o le tau tupu i totonu o si o tatou atunuu, aemaise foi lenei atunuu tatou te alaala ma papaaao ai, le atunuu o Niu Sila, le atunuu o Amerika. Momoli lava le faamalo i nai a tatou media i le aso ananafi i le latou galuega sa faia. Faatalatalanoaina o le vaega lea, aua e pei o toe lava o le vaega lea lea e le i oo i ai le faatalatalanoaina. Lea ua uma ona saunoa le Afioga i le Tamaitai Palemia, sa tatou faalogologo uma. Foi mai le media faatalanoa le Afioga i Taitai Sili sa tatou faalogologo uma. Ia, lea ua maua le avanoa o nai media e o atu ai i le vaega lea ia Laauli ma le vaega, ia, po o le slow. Lea la sa tatou faalogologo uma lava i le aso ananafi, e leai se mea e le i oo i ai fesili a nai media i le aso ananafi. A o le saunoaga maumaututu a le taitai a le vaega lea ia Laauli faapea, ia o lea o le a tuuina atu i le Afioga i le le Afioga i le i le Fofoga Fetalai. Lona uiga, o lea ua faamoemoe i le Fofoga Fetalai latou te tofia latou e taitaia le Malo, leaga o saunoaga na sa fai i le aso ananafi. Ia, lea e faapea mai ia Laauli o latou la e i ai le numera. Ia, manaia la le fesili a se tasi foi o tamaitai sa faapea, ia, e le, aua o lea e faapea mai le saunoaga a Laauli i le aso ananafi o le Fofoga Fetalai, e toatasi lava, e toatasi ia, ma e tutoatasi lava lana ia galuega. Ia, ae fesili loa le media, ia, o lea e tou te fai mai e 20 i le Fofoga Fetalai ia le tou a o lea foi sa saini le Fofoga Fetalai i le tusi sa ave i le Afioga i le Tamaitai Palemia. O le a la le ituaiga tutoatasi lea tou te saunoa mai ai e tutoatasi ai le Fofoga Fetalai? Ia, Samoa, ai lava na ona Ou te iloa foi o tamaiti 10 tausaga ua latou, ua lelei foi le latou ia faalogologo i pepelo. Ke iloa na o si vaega foi sia lea e fai o latou nepi foi ia ma kamoemoe solo e latou te le o amanaiaina ma latou le iloaina faavasega pepelo ia na aumai ananafi e Laauli ma le latou vaega e talitali mai ai fesili a le media. Ia, o le mea la lena o lea ua ou tilotilo atu i ai au ia i lenei taeao, lona uiga o le misa le mea lea o le a fai. Aua o lea ua matuai manino mai lava le latou faamoemoe i le Fofoga Fetalai. A o le Fofoga Fetalai la i le latou itu, lea foi tou te silafiaina le Fofoga Fetalai, ia, o le matua faaauau lava o ana saunoaga ma o se Fofoga Fetalai ese foi lea Fofoga Fetalai. Ia ae ui i lea, ia e pule lava le tagata ia i le faiga o lana galuega. Tau foi ina tatou talatalanoa ai aua e leaga o tagata o lea e faatautaia se tatou Malo faapelepele. Ana faapea e le faatautaia e tagata nei tatou te taua o latou suafa le tatou Malo, o ai e fia taua ni igoa o ia tagata? E leai lava se mea o le a taua ai fua igoa ia ina e sili ai le ka valavalaau o ka ita ia i laka pepe ma laka ma loka tama'i olive. Ae ala ona tatou taua ma afea soo i tatou polokalame, leaga o latou lea e tausia ia tatou Malo. E i ai la le aia faatagata faafaigaluega pei o le galuega lea ou te faigaluega atu ai nei, e fesiligia ai, ia aemaise foi outou, pe tou te faigaluega i nei ituaiga galuega pe leai. E i ai le tou aiatatau tou te fesiligia ai tagata nei, leaga o lea e totogi tupe a tatou tagata nei. O le mea la lea aua o lea e pei a fesili, ia ae pei a feita mai ai isi tagata fai mai o lou le mafaufau, o lou le faaaloalo. A, se se o le, se ese lava le mea e apalai i ai le faaaloalo, ese le mea lea e tulai ai. O le a saga faaaloalo lava o vaai atu e le popole i le atunuu o Samoa ma le manuia. Ia o le tulaga lena, ia sekiseki ifo i ai lau TV e matamata, talitonu e le umi se fono, a o lou au lena ia lagona i le mea o le a tupu i totonu o le fono. Le iloa pe na o le seei lava o le fono, ia faasaga mai ia le... Uma loa foi ona fai le tatalo foi lea e masani ai lea e fai mai ai ia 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 le afioga i le Akiepikopo, e manaia, nice. Ae a uma loa le tatalo ae fai loa felafolafoaiga, oi ua ta le fia auai lava. Talitonu o le mea foi lena lea o le a tupu. Talitonu lea o le a tofi mai e le Fofoga Fetalai ia le vaega latou te faatautaia ia le mataulia o le vaega la e 20 i le Fofoga Fetalai. Ia, lona uiga la a alu ese le Fofoga Fetalai, 19 latou, 18 HRPP ma le 15 a le FAST. Aua o latou la ua slow, ia lea e fast Fiame. Fiame la lea e fast lea e 15. Ia, tatou 18, ia a o le slow, ia 19. O uiga la lou au ia iloa, o le a tofi mai nei e le Speaker ia le slow. O latou o le a taitaia ia le tatou Malo. Ia ae le iloa pe faapea mai ia le Speaker, ia tailo, si ou au lava ia ia tau masalosaloga. Le faapea mai le Speaker, ia toe foi outou le FAST, ia vaega la lea Fiame, toe foi outou e o e toe fai mai tou palota. E fua i upu o tusitusiga na felafoai. Aua lea e te le iloa pe sa tusi ia le Tamaitai Palemia i le Afioga i le Fofoga Fetalai, foi lea i se palota ua le faatuatuaina ia le faigamalo, aua o le palota lea, ia o le lafo lea e faatu e le Tamaitai Palemia. Ia po o le faatu atu foi e le Afioga i le Taitai Sili, le a faatu lea e le Afioga i le Taitai Sili, lona uiga tatou te le malo, aua na o le toa 18 tatou, a o lea la o le a toe tuufaatasi nei le vaega lea aua leaga o la e fia taitai. O lea e manao ua tuumalo le Afioga i le Tamaitai Palemia, a o la e fia taitai mai le slow latou ia, a o tatou o lea ua tetee atu i le... Tatou te le malo la na tai 18 tatou, o lou au lava ia lena tau iloa i ai. Ia, ae tali ia le Fofoga Fetalai aua na la e taape i luga i le upega tafailagi le tusi a le Fofoga Fetalai i lana tali i le Afioga i le Tamaitai Palemia, e na te le taliaina se lafo faatu i le aso lenei. Foi lea se lafo faapea e toe foi i tua ua le faatuatuaina le Malo. Ia o le tali lena a le Afioga i le... La e taape i luga o le upega tafailagi ia le tali a le Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia mataulia, o lea ua uma ona faamalamalama e le Polofesa Afualo. Polofesa Afualo o le poto salalau. Ia, o le polofesa, o le poto salalau. Ia, ae o ia foi o le fomai o le tamaoaiga. Uma lelei lava, ia ae sa i ai foi i totonu o le sa i ai foi i totonu o le Palemene i le taimi, i taimi ua tuanai. A o lona nofoa, lea na fao mai e e fepuleai faimata lea lele ua faalumaina nei, ia ona o le faatosina lava sa, sa feagai ai ma le Tamaitai Palemia. Ia, e le, lea la sa tatou faalogologo i ai o saunoa ia le Afioga i le Polofesa ma faamalamalama i luga o le tatou alaata e malosi atu ia le Tamaitai Palemia. E i ai le malosiaga o le Tamaitai Palemia. E gata lava le Fofoga Fetalai ia i totonu o le Palemene, i totonu o le Fonotaga. A o le Tamaitai Palemia, ia o lea e faalagi o ia o le Taitai o le, o le Fono, Fono Aoao, Faataitai o le atunuu. Ia e uma loa le Palemia, ia soo atu loa ma lana Afioga i le Ao Mamalu o le tatou Malo. Talosia ia i lenei ao mamalu, se i faia ia lona tiute faa-ao, ia, pe a silasila mai, tele se faaletonu feagai ai, ia tatou tatalo pea i le Atua, tatou i le Atua, aua o lea toeitiiti amata le fono. O lona uiga lea o le a tumu le tatou itu i le i si vaega sia a le SLO, ia aua leaga o lea ua le toe i ai i o i le Malo le vaega lea, o lona uiga la o le a tumutumu atu ai le itu a tatou. Ia, ae tatou tatalo pea ma tuu atu i luma o le Atua le fonotaga, ia maua le toafilemu mai le Atua. Tuu atu foi le Afioga i le Taitai Sili, ia maua sona finagalo lelei, aua tatou te le iloaina pe fakagafeita, a i ai foi se isi, se isi mailei puaa o tatao a le vaega lea e ono lavea ai foi ia le Afioga i le Taitai Sili ma se tatou Vaega Faaupufai. A o nei lava mea, e leai ma se lilo. Pei foi ona ou fai atu, e leai ma se mea e lilo. Ia o lea na ou tilotilo sa tau mai foi e le isi, tilotilo atu foi fai mai, ia, o lea ua uma le fono a si vaega sia. A manuia le mea lea e oso, o le Fofoga Fetalai, ia, o ia o le a Palemia. Ae Sui Palemia ai Ale. Ia malu ae ai loa i lalo tofiga e ko faauka o ko fai atu foi e leai ma se mea lilo e e se e fai atu foi leaga la e i ai tatou spy i totonu. O le mea lea, ia tatou tilotilo ai pea ma tatou mataitu leaga e tele lava le faaletonu, ia maua pea foi le toafilemu mai le Atua, e le gata foi i le Afioga i le Tamaitai Palemia, ia a o si o tatou foi ia pitolaau i le tatou Taitai Sili ma nai Sui Taitai, aemaise foi le Failautusi ma nai tatou sui usufono uma toa 18, ia latou maua pea le onosai ma... Ae o le mea lava e toafilemu ai, toe foi i tua i le atunuu, toe totofi mai ni taitai mo le tatou atunuu, latou te tauaveina, tausia tatou atunuu. A se upu faapea tatou te tuufaatasi ma Fiame, e leai. E leai atu lava i lou au ia manatu, e leai lava ma se uiga o na mea. E leai lava ma se uiga, ua masaa le ipuvai fai mai ai le isi toeaina. Ae o le viiga lea o le Atua e momoli atu ai o matou alofaaga mo e o lo o feagai pea ma gasegase o le tino, i le taotaomia ai le falaefu ma le apulupulusia o tofaga i so o se maota, so o se laoa, so o se maota gasegase o lo o tausia ai o tou gasegase tama, tina, uso, tuagane, aemaise foi nai tatou fanau, ia faamanuia atu le Atua ma lagomaluina o outou taotoga tiga i lenei taeao. Avea ia togafitiga alii ma tamaitai tausi soifua o ala o le faamalologa a le Atua i outou gasegase. Avea musika o lenei alaata o se faafiafia loto, aveese ai nisi tiga ma mafatiaga o le tino o lo o feagai ai pea. Soifua matua o nai tama ma tina matutua o e ua ova atu ma le 70 tausaga le soifua, tau ia ina ia agalelei le Atua ia te outou tama tina, maua pea lo outou malosi mai le Alii faafiafiaina outou mai tiga ma mafatiaga o le soifua matua. Le viiga lea o le Atua o tapenaina e tatou inisinia ia Michael, momoli atu ai o matou alofaaga i lenei taeao fou. There are some things I may not know. There are some places one feels. My God is real, for I can feel Him deep within. My God is real. Yes, my God is real. It's real in my soul. Yes, my God is real. My God is real. Yes, my For God. He has Yes, my God. made me Yes, whole. my God is real. His love for me. Is my Savior's love. It's like a pure gold. Yes, my Savior's love. My God is real, for I can feel Him in my soul. E ai o mea o te leiloa manofoa ngā e whaingata. Ai wau iloa ua ou lagona ua na o lo'u Atua e moni o ia i lo'u loto. E moni lo'u Atua i lo'u loto. Ona o lo'u Atua o mama Lona lofa o se auro mama o lo'u Atua E moni o ia i lou loto. My God is Yes, my God is real. It's real in my soul. Yes, my God is real. My God is real. Yes, my For God. He has Yes, my God. made me whole. Yes, my God is real. His love for me. Is my Savior's love. It's like a pure gold. Is my Savior's love. My God is real, for I can feel Him in my soul. My God is real, for I can feel Him in my soul. My God is real, for I can feel Him in my soul. Toe 17 minute ona tā lea o le itula e 8 i Sini, Ausetalia. Ma e alofaaga na ia ma faamanuiaga i le taotaomia ai le falaefu ma le apulupulusia o tofaga o le mamalu o so tatou atunuu i so o se maota, so o se laoa, aemaise foi i totonu o maota gasegase. Ia le soifua matua i totonu o aiga, ia aemaise ia maota o lo o tausia ai le soifua matua o nisi o le mamalu o si o tatou atunuu. Faamalo lava. Ia, faafetai foi, ia talitonu lea ua tele tatou ua matamata atu i le tatou fonotaga o lo o faia i lenei taeao. Ia, viia lava le Atua foi e fesoasoani atu ia te i latou o lo o faafoeina le fonotaga e pei ona i ai lenei taeao fou, se foi le tatou Speaker, le Afioga i le Fofoga Fetalai, ia maua le amiotonu mai le Atua e fai ai ana galuega uma ma ana gaioiga uma, ia aemaise foi lona mafaufau lelei mai le Atua, faatautaia ai le gasegase-a-Malo pei ona feagai ai si o tatou atunuu i Samoa. Faatalia pea le tatou faimalu taeao i lenei taeao, ia ae maumau pea lau onosai ia ma tatou faalogologo pea po o fea o le a fai i ai auga o le fonotaga o lenei taeao. Ia, a o le agaga lena o tatou, e lelei lava le toe foi i Samoa, a toe foi i le atunuu, fai le palota. Ia, ia ua le faapea mai ia vao soo le alu, soo le alu a Aviata Ajo, fai mai le Fofoga Fetalai, na te le taliaina le kusi ua avatu e faamalolo ai le Palemia. Ia, manaia. Faafetai i le Fofoga Fetalai i ona lagona. Ia, o lagona, o le mea moni lava ia ma le faamaoni, po o le a lava ma le a, ae afai lava e mulimulitai, mulimulitaia le Tulafono ma le Faavae e taitaiina ai fonotaga a Samoa, o le a le mea o le a afaina ai fua oe ia ma lau taitaiga ma momoli ai le ia talosia ia ia fesoasoani mai pea le agaga o le Atua i le tatou Fofoga Fetalai, aemaise foi le Tamaitai Palemia, aemaise le Afioga i le tatou Taitai Sili, ia aemaise foi le musuia o finagalo o le la Itu, le Susuga foi ia Laauli ma le latou Itu, ia o lalo. Fiafia ia o Laauli e tautala i le upu lea o lalo a e sue ai Malo. Ia ae pei ona tatou faalogologo uma i le aso ananafi, leai ma sina taulalo o i ai, na o le luga, loto faafaiteina, ia ma le tautuua'i i le mea sa... Ia ae talosia ia e faiaso le Atua, e talitonu foi i lenei aso, ia, ia toe maua ni manatu lelei. Aua e so o se tagata lava, ou te talitonu lava e fautuaina uma, fautua, fautuaina lava le tagata ia, so o se tagata lava, e leai se tagata noa, tagata foi lea noa, tagata uma lava e faafofoga atu foi ia uo ma o latou aiga, latou foi o e o lo o tapuaia faiva, ia, e faalogo atu ua le fetaui lava le mea lea ua i ai, ia, e tatau lava ona fautuaina tagata uma. E le pei la o le isi vaega lea e aumai latou fautuaga, ia, e pei foi lele e faalefiafia i le mea lea ou te talanoa i ai, ou te talanoa faapea o au lea ou te au i le HRPP, e sese, sese le tala lea, e sese Sigi. E le au, e au i le mea o ia e finauina ai le amiotonu. Afai foi e le finauina e le HRPP, ia o ai le tagata na te fia lagolagoina? Leai. Ou te le lagolagoina ni mea e le moni, leaga e le maua ai se manuia mo Samoa. Samoa e tumu i aiga o lo o i ai aiga, uo ma e masani. E finau i le mea e maua ai le manuia ma le nofo filemu o si o tatou atunuu. E omai la ituaiga fautuaga foi ia e faapea e le mananao ia ita ta te toe lagolagoina le HRPP, ae o e lagolago le faigamala, ia na ua ou faavalevalea. Ia, ituaiga fautuaga la na faapena e fautua atu ai outou e nisi tagata, ia o lau au foi ia fautuaga, aua la. Leai la, e le o le ituaiga fautua lena e tatau ona fautua ai. Afai e vaai mai ua... Ma lo outou silafia, e faamolemole lava, ou te le i palauvale atu lava ia te outou. O mea ia ou te tautala atu ai, o mea la e lau mai e tagata ia maua. Lea e matuai faulai faapenei le pusa o le palauvale ma le le mafaufau ma le le migao lea e tu i i, i le sefe uma lava i le afioga i le Tapaau Faasisina mea na. Ia o au la, e le o au se agelu. E i ai le taimi e tiga ai lou loto, ia, toe faafoi atu. Ka'u, aemaise lava lou tilotilo atu o se tagata lea ou te masani ai. Toe ke fiafia tele faafoi atu i ai, aua foi ou te le palaai i ai. Ia, ae lea la ua omai ai fai mai o au ou te le mafaufau, leai, faafoi atu tou upu. Leai na o au foi au ia e o'u matua faamolemole lava, go please. A o lau au ia faamatalaga lea fai atu, mo le mea o fautuaga sese, aua la tatou te mulimuli i fautuaga sese pei o fautuaga ia e aumai ia te au, e tatau ona aua ou te toe lagolagoina le HRPP leaga sa a ma a ma a ma a ma a, ae lagolago le faigamalo. 100, e ova atu ma le 100 le lagolago o le faigamalo pe afai e manuia ai le Malo o Samoa. Ae afai e le manuia ai le Malo o Samoa, ia na ua ou alu e lagolago manuia o isi tagata. Ou te fia manuia foi au ia. E ala lea i le fea? Faatutusa uma mea uma, faataugofie le soifuaga ia lava ma le faasoa a tagata uma e pei ona sau ai le HRPP. Ia, mea na e tau o le fia manuia foi au ia. Ae le laalaa atu ma le $100 ae na o le tasi le mea e maua ai. O le a la le mea, o fea e toe aumai ai se isi tupe? Ia e manuia ai lava tagata ia o la e toaaga. Ia lea ua sau le tatou faimalu taeao, le afioga i le Tapaau Faasisina ia Toleafoa. Agaga faaaloalo e faafeiloai i lau afioga i le Tuiaana Aveaumalaga, tama faasausau a le itumalo, o le na tuuina atu i ai ao le tonu mai pea, le faauluuluga o le aiga malosi, vaeane foi lau fetalaiga i le laulu o le Taulauniu, ia a o le Peresetene o le Ekalesia Katoliko Samoa e mutu Malo le soifua manuia Toleafoa. Ua talitonu ua toatele tatou aumatamata o lo o matamata atu le isi taliga i o i le fono, ia a o le isi taliga lea e tau tuutuu mai ia tatou ma le tatou polokalame Toleafoa. Ia, le agaga e tasi, faafetai tele lava i nuu maua foi le avanoa tatou te faasoa faatasi i le alofa ma le agalelei o le Atua i lenei taeao. Talitonu foi lava e le o po ia malae i le faafofoga le mamalu o le atunuu, ia o le aso lenei o le aso o le fono o le tatou Malo, ia aua foi ia Vaega Faaupufai e tusa ai foi ma tulaga le agai i luma o le tatou atunuu. E i ai foi le agaga maualuga ave ainuu, a le i faia se upu i le atunuu, mua pea ona ou faatalofa i le Agaga Paia o le Atua i lenei taeao, faafetai Iesu. Ia o le tatou mafutaga e pei ona masani ai, ia ua tatou alafai mai foi i le fiafia i lenei taeao matagofie, ua tatou sapi i le alofa ma le agalelei o le Atua e pei ona saunoa ma fetalai ai foi le tamaitai o le Maota, ia le agaga lena e tasi, tama ma tina, malo lava, malo le usu, malo foi le faafogafoga, malo foi le mafuta, tatou te mafuta faatasi ma le agaga o le Alii, o le mea sili lena ona taua, e aumai ai upu lelei, mafaufauga lelei, aemaise foi o tatou tagata i le faatauaina o tatou a o tatou feola i lenei vaitaimi o le olaga. Faafetai lava i le Atua ma ona fuafuaga mamana ia ua tatou fiafia ai. O le tagata ia e le fiafia i nuu, ia e le se faafitauli lena o le Maota o Samoa viiga o le Atua. O le tatou faafitauli, e taumafai lea e mafai ona tatou galulue faatasi ma tatou fiafia faatasi. Maua lenei ea fou, nei manava fou, nei manatu fou, ia o le tulaga lena i nuu. Faafetai tele lava le faafeiloai mai, ia malo foi le soifua ma le lagi e mama. Ia, tatou taufai faamalo i lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa, talitonu ia o le a tatou o sao loa i le tatou malu taeao i lenei taeao, ia pei foi ona masani ai, ia tatou taufai faalogologo atu i le tatou fonotaga o lo o fai mai, ia ma tatou taufai fiafia ai pea ma tapuai Toleafoa. Faafetai lava i nuu na faapena ona fai, avatu le tatou malo faaleagaga aua foi tama ma tina matutua i le tapuaiga foi ma e fiafia tatou te faatasi, tatou te fiafia tatou te faatasi faatasi ma le agaga o le Alii, tatou te le fiafia e faatasi ma le agaga o le tiapolo, ia ma tele o nei mau mea o lo o faapena ona vevesi ai. Tau lava ina tatou matamata ai i tulaga ua tupu mai, ia o le tatou mafutaga, sili atu le tatou mafutaga faatasi ma le agaga o le Alii e maua ai le lelei aemaise foi le faamalosia o tatou e tatou te savavali i ona ala. Le taeao la nei i le aso 21, masina muamua o le 2025, ou te toe faatalofa ma faafeiloai i le afio o le Agaga Paia i lenei taeao i le maleifua mai le soifua maua ma le lagi mamaina. E ia te outou le alofa tunoa ma le manuia mai le Atua lo tatou Tama, Atoa ma le Alii o Iesu Keriso lo tatou Alii ma lo tatou Faaola. O le tatou Tusi Faitau la lenei taeao ua maua mai le Tusi o Kalatia, lona mataupu e 6, faitauina le fuaiupu e 7 ma le 8, faamolemole Ainuu. Aua ne i faaseseina outou e le ulagia le Atua, auā o le mea e luluina i le tagata, o le mea lava lea e seleseleina mai e ia. O se lulu i la lona tino, e selesele mai ai e ia i la le tino le mea e pala, a o se lulu i la le agaga, selesele mai ai e ia i la le agaga le ola e faavavau. Se i toe fofoga mai lava le fuaiupu e 7 faamolemole Ainuu. Aua ne i faaseseina outou, e le ulagia le Atua, auā o le mea e luluina i le tagata, o le mea lava lea e seleseleina e ia. Faamanuia le Atua i Lana upu mo i tatou i lenei taeao. Ia, o le tatou Tusi Faitau lena po o le poloaiga lena mai lenei taeao ia i tatou ia e fai ma tatou oso ma tufaaga aua foi le tatou nofo filemu ai i le upu a le Alii. I le fuaiupu e 7, aua ne i faaseseina outou e lē ulagia le Atua, auā o le mea e luluina e le tagata, o le mea lava lea e selesele mai ai e ia. O le faavae lea, o le tasi lea vaega o le faavae a le Atua. O lo o tusia i le tusi pei ona tatou faitauina. O lo o aumai ai le agaga o le Atua, aua ne i faaseseina outou. Aua ne i faaseseina outou. E lē ulagia le Atua, auā o le mea e te luluina e le, e le tagata, o le mea lava lea e seleseleina mai ai e ia. O le poloaiga, o le faavae e tatau ona tatou manatu mamafa ai. I le tele o taimi finale tatou lava ia, aemaise lava tatou ia e faalogo i tatou matua o tatou laiti. O upu lava ia e aumai, aua ne i upu eseina oe. Ia a lea mai upu a le Afioga Paia a le Atua, aua ne i faaseseina oe. E le ulagia le Atua. O le mea e luluina le tagata, o le mea lava lea e seleseleina mai ai e ia. Lea ua tatou vaai i lenei vaitaimi i tele mea ua ulagia ai e tagata le Atua. Ua pelogia ai e tagata le Atua. Ua oole ai e tagata le Atua, ma ua faaaoga ai e tagata le suafa o le Atua e fai ai lana pepelo, fai ai lana oole. Ia, o mea la na lea ua tau mai ai i tatou nei taeao, aua. Aua e a? Lea ua toe seleseleina e le tagata ana mea valea na fai. Mea uma lava na fai e te toe selesele ai lava. Aisea e faigata ai i faipule ona malilie i se mataupu se tasi? O lo tatou faamoemoe e le o se Vaega Faaupufai. I le tele o taimi tatou te faasoa ai, e aumai ai le fesili ia i tatou i finauga o lo o fai, aisea mea e le malilie ai i se mataupu e tasi e finau ai le lelei. Ia, o tatou foi, tatou nei o le Maota o Samoa, viiga le Atua, o tatou e le o se Vaega Faaupufai. O le polokalame a tama ma tina matutua, uso ma tuafafine, ua faasuafaina o le Maota o Samoa, o viiga lea o le Atua. E i ai le tatou talitonuga i e tatau ona malamalama ai tatou. Manaia le upu o lenei taeao. E sau lava pakogu lava le mea o lo o tupu ia i tatou. Ou te talitonu a maua e tatou sui faipule le lotogatasi, e mautinoa foi e tatou te maua le filemu o si o tatou atunuu. E a lena? Sau lava pakogu. Ona o le a? O mea e te selesele, e te toe luluina, e te seleseleina. So se mea lava e te faia pe te luluina, e te toe selesele ai. E i ai la foi le talitonuga i lenei taeao i o tatou sui faipule uma lava le i ai, e mautinoa lava tatou te maua le filemu o si o tatou atunuu pe afai e latou te maua le Atua. Faatasi ai ma le alualu i luma o suesuega faaneionapo i le faalauteleina o le tatou Malo. Pei ona sau ai tele o atunuu o le lalolagi mai le 100 tausaga, e alu i luma, e alu i luma. Ae aisea ua faigata ai ia i tatou i lenei vaitaimi faafitauli o lo o tutupu mai? E a lena fesili? Leaga e fefefe e matamata atu i le oki lea e oki ai le tatou atunuu i faafitauli o lo o tutupu mai. Ona fefefe ai laia lea. Aisea? Leaga o mea na luluina, lea ua tatou toe selesele ai lava. Na tatou luluina le le mautonu ma le tele o faiga piopio a lea ua tupu mai. Lea ua tatou toe selesele ai le vevesi ma le le mautonu. Pei o fuafuaga leaga o lo o tutupu mai i totonu o le tatou Malo, le tele o le vevesi o le faufauga, le mafai ona tatou alosia. E i ai nisi manatu faapea, aua ne i o tatou talatalanoa, a o le a le mea tatou te talatalanoa ai? Na le fifilemu lava, mafua mai ona o le fefefe vaavaai atu i mea ua tutupu mai, ona palaaai ai lea, ae le talanoa. Po o a ia fuafuaga e tatau ona faataunuu, a o le a foi se tatou sao? Pei o le tagata foi nale, mea lea ua tupu mai i le taimi lenei, ua tatou vaavaai atu i le taugata o oloa. Ua tatou vaavaai atu i luga o upega tafailagi i si o tatou atunuu, faaletonu mea o lo o tutupu mai i le falemai. Ia ua tatou vaavaai foi ma tatou faalogo e le maua ni tali o le tele o faafitauli. O mea la ia e ao ona tatou talatalanoa ai ma tatou faasoa ai i le tatou polokalame, aua e le o tatou ni tagata fai upufai, o tatou o tagata e savavali i le ala o le faatuatua po o le ala o le faamoemoe. Tatou agai i le Afioga Paia i le Atua e aumai ai se tali o nei mafaufauga ua faataatia i luma o le faafofogaaga o le mamalu o le atunuu. Pei ona fai atu o le tatou polokalame, o le faamoemoe, o le savaliga i le ala o le faamoemoe. E le o se polokalame pe o ka tatou se Vaega Faaupufai, e leai. E le o se faaleleia atili o ni aga fesootai, aua o lo o i ai tagata atamamai latou te faaleleia tulaga ma gafa ma ia ituaiga poto salalau. A o le mea ua tupu, ua atili ai ona faaleagaina le lalolagi i le tele o mea nei e alualu i luma, ae ua atili ai ona le lelei le lalolagi o lo o tatou ola ai. E le o le aoga le tali, e le o le poto ma le atamai ua uma mai ia kolisi ia po o Iunivesite, e le maua i ina se tali o le tatou faasoa. E oo foi i le poto faafomai ma vailaau, e le o le tali lea. E le o le Malo foi, e le o i ai foi se tali. O le tatou savaliga i le ala o le faamoemoe, e le o le ausia o se tulaga maualuga o le olaga, leai. Ou te iloa o le toatele o i tatou e mananao ia lelei le tatou atunuu ma alualu lelei le lumanai o tatou aiga ma fanau. O le faanaunaugga lena so o se Samoa. A o le mea lea, lea ou te vaai atu ai, pe lea tatou te vaai atu ai, e le mafai ona tatou laveaiina mai. Na le tatou vaavaai atu lava ma le alofa o salalau tasi atu. O le mea moni, ua vevesi solo le tatou atunuu i Vaega Faaupufai. E le mafai ona nanaina lena mea. Ua tele le taimi e alu i faafitauli i le a? I le fia pule ma le fia paoa. A o lea e feagai le lalolagi ma le fesuisuiai mai o tala tatau ma nei mau faalavelave faalenatura. O le mau a le Afioga i le Professor ia Doctor Afualo, o le Professor o le Tofa Manino, e faapea le mau a le Professor lea, E mafua nei faafitauli uma ona ua le savavali ma ola i le Faavae. Moni lelei le Professor. Ua le savali i tulaga aao o tatou tama, ma ua le mulimuli i Tulafono ma tulaga aao a le Atua. O tama nei o lo o aumaia ai ia tali e fesoasoani ai tatou e tali ai faafitauli o lo o tatou feagai ai ma tatou vaai ma tatou finau ai. O lo o i ai se Tulafono Faavae a le Atua o lo o tautino mai e tatou te seleseleina mea tatou te luluina. Lea na aumai e tatou i lenei taeao e ala i le tatou Tusi Faitau i le Kalatia e 6, a lona fuaiupu e 7. Aua ne i faaseseina outou e le ulagia le Atua, auā o mea e luluina le tagata, o le mea lava lea e seleseleina mai ai e ia. Na tautino mai e le perofeta o Isaia, O a outou amio le tonu, ua vavaeeseina ai outou mai lo outou Atua. Faitau le Isaia na e 59, a lona faaiupu e 2, Ae peitai, o a outou amio leaga, ua fai ia ma pupuni i le va o outou ma lo outou Atua. O a outou agasala foi, ua alo ai ona fofoga ia te outou, ua ia le faafofoga mai ai. E aumai uma lava le Afioga Paia a le Atua, mea e taiala ai le tatou. O le a la le fofo? O le a le fofo o le faafitauli? E mo tagata uma ia usiusitai i le Atua ma tali atu i lana valaau e toe foi atu i le Alii. Faigofie le fofo. Toe foi i le Atua. Manatua se tasi o faifeau pe na faasoa atu ai, ina ua alu atu si ona toalua, si ana fanau, e faamavae atu, ua oo mai le oti. Faapea le tala a le faifeau i lona toalua, Toe foi i le Atua. Lona uiga, e silafia lelei e lenei tama, e le o i le Atua sa i ai latou. E ese lava le mea la e i ai. Ese le manaia o le upu a le Atua mo i tatou i lenei taeao. Ia, o le a faaiu le tatou tala po o le tatou faasoa i le Salamo e 67, lona fuaiupu e 2. Fai mai le Salamo lea, Ina ia iloa lou ala i le lalolagi, o le olataga mai ia te oe i nuu ese uma lava. Ia faauiga e oe tama ma tina le manaia o le upu e faaiu ai tatou i lenei taeao, ina ia iloa ala i le lalolagi, faaolataga i nuu uma. Faafetai lava Ainuu mo le avanoa e faatino ai foi lenei vaega taua aua foi le mafutaga ma le Agaga Paia aemaise foi le tatou fetufaai i Lana Agaga a o faafofoga ia Lona nuu. Faafetai lava. Malo. Faafetai i lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa mo le tatou malu taeao. Maua pea lou malosi mai le Atua aua le tapenaina o lea foi vaega o le tatou polokalame. Maua foi le poto ma le malamalama aua le feagai ai ma le Afioga Paia a le Atua. Faafetai foi i le upu a le Atua e taulogologo ai pea ia te i tatou. Aua tatou te taaalo i le Afioga Paia a le Atua, ia e le o se Atua e taalo ai se isi, a ia faia mea uma i le ava ma le migao ma le matau mai le Atua, ia e ala lea i tausia o ana poloaiga e pei ona i ai poloaiga a le Atua ua uma ona tuu mai mo lana fanau e savavali ai. Lea la ua toe faamanatu mai ai lenei taeao, e le ulagia le Atua. Mea e te seleseleina i lalo nei, e selesele foi i le aso Atali. Afai lava e te seleseleina le faamaoni ma le amiotonu, faapena foi ona e fiafia i le aso Atali. Ia, ae o le pese lea e salani ai Lana Afioga Paia faagasolo pea le tatou polokalame pei ona masani ai. 13 minute, 14 minute ua tea ai nei le itula e 8 i Sini, Ausetalia. Ia, malo lava le faafogafoga mai i le tatou mafutaga i lenei taeao. Faafetai foi mo i latou o e o lo o lipotia mai pea le tatou fonotaga, ia o lo o maua lava le toafilemu. Viia le Atua. Mea lea sa tatou tuuina atu lava i le Atua i talosaga ina ia maua le toafilemu i le tatou atunuu o Samoa. Faafetai, ia o lea lipotia mai pea o lo o filemu pea le aluga o le tatou fono. Toleafoa? Malo Ainuu, faafetai tele lava, le mea sili ua uma atu foi le isi vaega taua o le tatou polokalame e pei ona masani ai. Ia o le tulaga foi lea e i ai tatou i le taimi lenei, ia o lea tatou te i le vaega foi lea o le au tapuai. E le o tatou se Vaega Faaupufai e pei ona tatou faasoa ai. Ia o tatou ia savavali i le ala o le faamoemoe. Malie lava. Tatou te naunau ia manuia nai a tatou aiga aemaise nai a tatou fanau mo le lumanai. Malie lava. Mea o lo o tutupu mai, le ala lena o le taua o le tatou faasoa foi i nei mataupu i lenei taeao. Ioe. O lea foi ua i luga o upega tafailagi e pei ona tatou talanoa, tama ma tina matutua, ia o isi lava ia e faalogologo i le tatou fonotaga, ia ae pau lava lea o le avanoa tatou te talatalanoa ai, ia ona tatou oo mai lea i le tatou faalogologo. Aua o mea ia uma i luga, ia maua se tala aua le nonofo lelei o tatou. Malie lava. O le taimi nei, lea tatou te vaavaai i le eseesega o le faaaogaina e le tiapolo o upega tafailagi. Ioe. Le eseesega i le taumafai a le tiapolo e fenumiai mafaufau o tagata. Lea la ua tatou vaai foi i le aso ananafi ina ua fai le faatalatalanoaga a le media, ia, ma le Vaega Faaupufai a le, o le a la le vaega lea Ainu? O le one, two, three. O le vaega lea e i ai nei, ia le vaega lea, ia, lea la ua maua foi tala faasala atu ai i le faafofoga atu foi na le, ia, a lea ua faamatala e le Tamaitai Palemia le mea ua tupu i totonu o le latou Vaega Faaupufai, ia la ua taatia atu i luma i se taimi ona talatalanoa laia lea. Ia, ae ui lea, lea foi ua tali le Afioga i le Taitai Sili, ia, o ia faaluaina foi, ia, taatia i luma, ona o le maitau lea e i ai nei, o le maitau finale mo mea o le polokiki leaga ua tulai mai. Malie la. I le tulaga la ua i ai le tatou Fofoga Fetalai, lea na maua mai, na fai mai le tagata se tusi ia te au. Mai le tusi ua vaai atu, o le tusi o faapea o le tusi o le Fofoga Fetalai na ave ia Fiame, le Tamaitai Palemia. Faapea la le tusi lea e na te le taliaina se lafo foi lea e faatu faapea ua le faatuatuaina le Malo. Malie la. E talitonu le Fofoga Fetalai ma lona manatu, ia, o le tatou Malo i le taimi lenei, ia, o le, o le va lava o le fasa ma le fasa. Ioe. Ia, na te le taliaina ai pe a faatu atu se lafo. O lona uiga, o le Palemia e faatuina le lafo. O le itu o le vaega lea o le Palemia, latou te faatuina le lafo ua le faatuatuaina. Ia, ona fai lea o le faiga palota, e palota la totonu o le tatou Palemene, ia maua le 2/3. O le vaega lea e masani ona tatou talatalanoa ai, e le faavalea ai e toatele o le au faasalalau aivalea ia, latou te faasalalau ai foi na le ia uiga o mea ae le malamalama. O le, o le totonu o le Palemene, e 2/3 e palotaina ai le aveeseina o le Tamaitai Palemia, ia ma le tatou faigamalo lea e i ai nei. Ia, a le maua le 2/3, ia lea foi na faafofoga uma lava tatou ua faamalamalama e Ale i le aso ananafi. Ia, le faamalamalamaga la a Ale, ia, o lea la e tuu i luma aua e fesiligia, ia, e le o faamalamalama mai luga o le faavae. E le sau ia na ia okooko mai isi mea na i totonu faapea mai o le a, leai o le faavae lava ia Ainuu, ua uma ona faamalamalamaina foi e le Taitai Sili, ia ma le Afioga ia, ia, ia Lealailepule, le hero o le tatou polokalame i Nuu, e mulimulitai mai. Malie lava. Lea la lea e faafogafoga atu nei i ananafi i le susuga ia Laauli, faapea e 20 o latou sui lea e i ai, ae 15 sui a le vaega a Fiame lea e i ai. Lea la ua tusi mai nei le Fofoga Fetalai e tali mai le Tamaitai Palemia, na te le taliaina se lafo. Malie lava. O le fesili lena Ainuu, aisea mea na te le taliaina ai se lafo? Leaga le taliaina e le Fofoga Fetalai se lafo, leaga ua uma foi ona saini ia le tusi lea e faatea ai le Tamaitai Palemia. Malie lava. O lea la ua tatou vaai ai mo le mea o le Fofoga Fetalai e le tu i lana galuega, ae pei e lafi mai Ainuu. E lafi mai le faapea o la e tu toatasi lana galuega. E le tu toatasi se galuega a se Fofoga Fetalai ua saini i se tusi e faatea ai le Tamaitai Palemia ma totonu o le latou Vaega Faaupufai. Malie lava. Lea la ua ou te i le tusi lea ua vaai ai, ua aumai ai foi se isi faiga piopio Ainuu. O lea ua taofi mai luga o lona power, na te le taliaina. A lea ua uma ona tusi le Tamaitai Palemia, lea la ua taatia nei le mataupu. O le, o le Tamaitai Palemia, o ia le pule lea o le Kapeneta, po o le Malo lea. Malie lava. O ia e, le finale, a o le Fofoga Fetalai, o ia o le Palemene. Lea e fai mai isi, pau lava lana galuega o le faatautaia o le Fono. A o le pule o le Malo o le Tamaitai Palemia. Ae taatia ai na mea, a leaga o vaega ia e tolu o le faatemokalasi, o le Faamasinoga, o le Palemene, ma le Kapeneta. Lona uiga, o le Faamasino Sili, o le Fofoga Fetalai, ma le Palemia. Ia ona fa ai loa lea o le vaega lea e tau o le media lea e i ai tatou. O i la o vae ia tetele e fa, e tu ai se Malo faatemokalasi. Lea la ua ta vaai atu i le saunoaga a le Fofoga Fetalai, o lo o faapea mai, na te lē taliaina. O le a le mea ua le taliaina ai le fautuaga lea ua aumai e le Tamaitai Palemia e faatu se lafo, na te lē talia. Aisea? Leaga la e saini ai le tusi. Le tusi lea na ave e faatea ai le Tamaitai Palemia, a o lana talanoa le mataupu lea, o le mataupu muamua na e avatu i totonu, na e saini le tusi lea, e tatau ona e faaseetuaga alu e talanoa le mataupu lea, leaga lea e te aafia i i. O a uma faaiuga e te faia, e sese, leaga lea e te aafia i ai. Ia lea lea ua fai lana faaiuga mai lea ua vaavaai mai le lalolagi. O le mea lena Samoa, o lea e tupu nei i le polokiki a tatou lea i inei. Mo mea o le piopio. Malie la. Lea la ua uma ona saini, saini, le a foi le mea e fai le inu? Muamua ta lau fai a faanomi muli. Ah, lea la ua uma ona saini, saini, sau loa fai mai na te le taliaina. Aisea? Leaga lea lavea ai na ia. Aua e tasi le fesili, ah, o le a le uiga o le lafo lea ua le faatuatuaina le Malo? Ah. Ia, lea ua aumai e latou, ua aumai e le Fofoga Fetalai ma Laauli ma le latou vaega, ua le faatuatuaina le Malo. Ua uma ona saini i totonu lava o le latou Vaega Faaupufai. A lea ua faaupu mai e Fina le Fofoga Fetalai, o le gasegase a Malo i le va lava o latou ia. Oi, a faafefea le atunuu? O se atunuu na o outou Vaega Faaupufai, o le Se fuafua ea le faiga o tatou mea. E le na o outou se Malo. E la la fai la outou, o le manatu o outou, o outou e ona le Malo e pule lava outou. Mea la na le sese ai mea ainu. Mea tonu lava na le sese ai mea. Mea tonu foi na lea ou te talitonu ai, e tatou te le lagolagoina mea nei, toe foi i tua i le atunuu se i toe faasao ma toe maua le filemu o le atunuu. O fea ni mea la mata la nei Ua uma ona segi le Fofoga Fetalai ma Laauli ma latou uma nei e faatea Fiame. A o ai Fiame? O se latou Palemia. O le Palemia o le atunuu. Ae sau le Fofoga Fetalai i luma fai mai ai tatou, a, na te le taliaina. Malie lava. Ea, e le taliaina e oe le mea na e segi ai. E te le taliaina le mea na e segi e aveese Fiame. Tusa la ua mao le saini, a. Se, se o le piopio o nei tagata ainu. Se mea na tuai ana tulai mai le HRPP se ave taloka nei tagata. O lea la ua, ua, ua o e saini koe, koe o koe faitau Tulafono, a, vaai atu na o mea ua i luga kapipili, a. O le mea la na saini, a, e feoloolo sina tu la e, a. Sole, sole. O uiga o lea, o lea e faasoa le tupe lea na Se o le vaai o le atunuu, o ese ia ma le atunuu. O ai e faaaloalo atu ia te outou tou le mafaufau? O a ia mea faavalevalea faapea? A, na aumai nei le tusi fai mai e na te le taliaina Samoa. Ua uma ona saini le Fofoga Fetalai e kuli Fiame. Ua uma ona saini Laauli ma le latou vaega lea, o le latou vaega lea. Ia, ou te iloa, o le igoa sao e tatau ona faaigoa e faafaigofie ai le vaega lea, a, o le Faatuatua Samoa ua Tasi, fai mai, o le FAST, a. Lona uiga la, o le isi vaega o le FAST, a o le isi vaega o le LAST, a. A tuu la le gagana le, le vevesi, le pese le atunuu, a, o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, e, e talu ona tau faapea, Fiame le Atua o Samoa ua Tasi, a, a o le LAST, o Laauli o, sa, o le Atua o Samoa ua Tasi. A, ka leaga faapena, a, o le faigamalo a Fiame, a, le Atua Samoa ua Tasi, po o Laauli o le Atua Samoa ua Tasi. A, o le FAST ma le LAST. O le mea lena lea e toe vaavaai nei, faafaigofie ai ona tatou iloa, a. Lea sa tatou taumafai fina ave o le FAST ma le FASA, a. Ae pei, pei fina le, o le mea lava e tasi. Ae manaia matua maioio o Fiame o le Atua ua tasi, a. Ma Laauli, a, La, Laauli o le Atua Samoa ua tasi. Faafaigofie ai lea le tatou mataupu. Lea la ua faalogologo atu nei le Fono, a, o le a la le mea la e mafai e le Tamaitai Palemia, a, o lea ua fai mai na te le taliaina, a, ia la ua tali le Tamaitai Palemia, taatia atu i luma. A, lea la ua talia e le Afioga i le Taitai Sili, e agai i luma, a, e talanoa le mataupu i le agai i luma. O le a le aoga ua fono ai fua i lea mataupu pe a faapea e iloa lelei e le talanoaina, o lea e faatalitali le atunuu i se tali. E le tatau ona tatou o faaapaaugaua e faapea i nuu. E le tatau ona fai faapea le tatou atunuu e le alu i luma. Aisea? A le totoai le atunuu, a le loma faamasinoga a Laauli, a lea ua tatou vaai i le taimi lenei ua uma ona saini le Fofoga Fetalai ae toe kami mai luma na te le taliaina. Oi, na te le taliaina lana saini na fai. A, o le mea la lea e tatau ona malamalama ai le atunuu, o lea na malamalama lelei i le aso ananafi ia le, ou te faafetai i le media Samoa. A, Malie lava. Se taimi lea ua matua fiafia ai lava i finale i uso ma tuafafine o tupu ma ee o le atunuu, a, fiafia tele lava i finale i le afioga foi ia Galumalemana a Tipi o Togavaia, lenei ia foi ia ia Sua a, Lula Sua, faafetai tele lava ia te oe. Faapena foi ia ia Media le Observer sa i ai. Ia aemaise foi ia Lilomaiava Finale Maina. A, ese le manaia le latou fesili. Ave sao lava i ai o faafofoga le atunuu. A o ia matua faamalieina lava ananafi, a, i le faatalatalanoaga i le pefua o solo foliga a Laauli ma Ale, a. Ne iloa pe faafefea ona tali mai. E i ai le mea lea e le, le fesili atu le media malamalama, a, ae taamilomilo mai o le tali, a. Le mea lena lea na fesili ai ia Finale ia le media i ai, Laauli, le a sou finagalo i le va faa-Minisita le Minisita, lea ua alu atu nei Samuelu ia te oe, a, lea ua e fai mai nei na fai lou galuega, uma ona fai lou galuega ave oe i leoleo, a, avatu i leoleo, ona uma ai lea o oe, ae te i ua e faalogo le talia, a le a sou vaai ma sou tagatagai i le va o le isi Minisita, o la e nofo le Minisita o Leoleo, a, le Minisita o Leoleo e tatau ona ave i ai le, a, le mataupu. Ia ona, ae fai mai le tala a Laauli, ua uma ona ave ia, ia Harry, a, fai mai ia, ia le tala Faualo, ou te alu e fai, a. Ua uma foi ona avea le Tamaitai Palemia, a, fai mai le Tamaitai Palemia, ou te alu e fai. Samoa, Ia, faamasino la oe. Lea na fesili sao atu ai le media, a la fai mai Laauli, ioe, na uma ona ou vaai fai mai e fai. Le ala lena e taua ai le faamasinoga lea e fai Ainuu. A, e aumai ai uma mea uma nei i fafo. O le mea moni lava ma le, ma le faamaoni Samoa, o Harry o le loia, o ia o le, o le faamasino. A, o lea ua tau e Laauli, na alu fai ai, a, ae fai mai e tago Laauli e fai. A, o le a le mea lea e tau mai i i le taua o le fesili a le media lea na ave ai? O la e fai mai na avatu i ai ae fai mai e alu e fai. Lona uiga, e moomia la se faamaumauga a Ainuu, a, Faamaoniaga. E faamaonia ai le mea lea, saunoa ai Laauli. Afai e leai se mea, ua matua pepelo lea tagata i luma o le atunuu aemaise luga o le media. Ia, faapena foi le Tamaitai Palemia. Ia tatou uma lava, o lea e maua molimau, o tala Laauli finale, tala lau molimau, a, se tuu ia ngā mea, a, tuu ia ngā mea. Lona uiga, e tau mai ai faamatalaga lea, o mea le, a le, a le, a le faipule lea le susuga Laauli, matua le manuia. O au ia matua ou faatalitali lava au ia le aso lea, le aso 21, o le aso 4 o le masina fou Ainuu, a, tatou te faalogologo ai, o mea uma la ia o le a tau i luma o le faamasinoga. O lea la tatou vaavaai atu nei, O le fesili, o le tali sao e tatau ona aumai e Laauli faapea, i, o le mea e tupu pe a faapea o au lea e i ai le tulaga lea Ainuu, a, a faapea e sau se tagata ia te au faapea mai loa o mea ia malama malama la, o le mea e tatau ona ou faia, ia ua lelei, e i ai le Minisita o Leoleo, taao le Minisita o Leoleo e tuu i ai lou mataupu lea. Ia tuu atu loa, e foi mai loa oe ia, malolo lelei oe ia, ae tuu e fai e le Minisita o Leoleo le mataupu. Ia, a o le mea lea ua i ai nei, Ia lona uiga ua alu e aumai se faatagaga sau loa la ia lea fai, a, ia e lavelavea ai ma le Minisita o Leoleo pe a faapea o la e sao Laauli. E leai, Toleafoa, e le vaivai faapena le Minisita o Leoleo. O mea lava na fatu lava e Laauli ia e tali ai le fesili a le media, aua foi leaga lea ua matua aliali le mataga. Ia o le mataupu, ia, O ana ia lava ia faufauga lea ua toe lavea ai. Ia ma le latou aufai fake news foi ia ma le latou aufai fake page. Aua leaga e fiafia tele latou i mea. Mataulia foi na ou faitau i le isi fake na o sau ai faapea, faaaoga mai ai le ata o Molioo a, a Lea Andrew faapea, ia na ua uma ona lafo atu le tupe, a, ma tau igoa o nai leoleo ia. O le fake la lena lea na oso mai ai loa Laauli faaleo mai luga i le i luga o le o lana talanoaga Toleafoa e ia te au ia. Ou te le faaaogaina mea na i luga. Ia ae leaga o lea ua molia ai, aua e tasi lena moliaga, ona o lona faaaogaina o latou lava ia fake. Leaga o lea e tau sue se mea e sao ai. Maitalia o mea nei, e fafau e tagata nei, e sue se auala e finale, e sue se auala finale e tauaapa atu ai, e tau sefe mai ai. A, aua o le mea lea i nei, ua leva ona aumai lava e le, i le fetalaiga foi ia Mulioo, lea ua mautinoa lelei, a, lea sa tatou faalogo i le saunoaga a Laauli, lea foi maua uma ia, ia Ioe. mea lea. A o le mea lea i ai nei, a, e le iloa e tatou, ua mea na ave i luma o le Faamasinoga, E le iloa e tatou pe na fau e nei tagata ia auala ainū faapea e kuaʻi ai le tala na fai. Ua e faalogo i le tala a Laauli na fai, a, sa fai lava i luga ina o le mea ua tutupu mai, e fiu lava me avatu mea i o i I leoleo. Ea, e avatu lava ma kalea mai e le talitonu, a. Mataulia la o tagata nei matua poto i faufauga, a, fai mai, oe fau se mea lea, a. A uma na fau le mea lea, na sisio loa la i ai leai, o le a mea la sisio ai faapena ainū, a. Malie Mea la na e le taua ia te au tulaga na, Malie leaga e le faaaogaina foi i totonu o le faamasinoga, a. Manaia le saunoaga a Doreen Misa, Ainuu, ou te le manao i nā igoa manaia e faaigoa ai le vaega le la. O lau au igoa faatuatua iā Satani ua tasi. Ia pe i uma lava la e sao Doreen. A o le a sau saunoaga lau Afioga i le Tapaau Faasisina? Ua ua faalua po o faatolu lea na saunoa ia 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 Laauli i ana saunoaga i luga o le media, ma ta'u lava o laua ma Vaele lea na ua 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 tua'i ai le maliu o le tamaitiiti lea o Tuuau Toleafoa. Na amata mai le mataupu lenei, na o le igoa lava o Vaele na muamua lava, le van paepae o le van a Vaele, na muamua lava sau, a, tulou le suafa ua taa. Na galo loa lea, ae oso mai, ua Lealailepule, a, finau Lealailepule, e leai sau veni paepae, a, alu alu pepelo ave atu, ua sau ia Lealailepule i le sipi. Ua leai la se suafa o Vaele, aua na o Lealailepule, Lealailepule. A o lea ua toe, toe lalaga mai e, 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 e Laauli, ua faapipii ai ma le igoa o Laauli o Vaele ma, Lau, ma Laauli. Ae leai se saunoaga ua faapea mai o saunoaga na a le Afioga i le Taitai Sili. E leai se saunoaga a le Taitai Sili leaga lea e mau uma i luga, a. E leai se saunoaga a le Taitai Sili faapea o Vaele ma Laauli na maliu ai le tamaitiiti lea. Na o fesili na fai i ai e tele, Laauli, sau e tau mai i le atunuu po o ai na maliu ai le tamaitiiti lea. Pau lava lea, a lea ua faatolu. Lona uiga, pei e foliga mai o lea e iloa e Laauli le tagata ua fua le gagana mai ai Toleafoa. Ia, taatia mea na aua o le faamasinoga ai nuu. O lea ua tatou iloa a tala lana tali atu, ona lea e faaupu faapea, a, o tuuaiga ia na fai. E le i faia ni tuuaiga. E leai foi se isi na faia atu. O latou lava na fafaua ia tuuaiga a Finale Ainuu. Ia malamalama ai le atunuu. Ua fafau e latou nei faamatalaga. Tai pei o le mea lea e faamasino nei Laauli i le taimi lenei. O mea o faufauga, o mea na latou faua. A, lea ua uma ona tatou malamalama pei ona faamatala e le Afioga i le Taitai Sili, ia le tasi foi taitai logo a le atunuu o Finale o Itila, a, a na faua se pepelo, a, e fai fai lava ma talitonu ai lava, a. O le mea, o pepelo la ua fai e Laauli, lea e ave i luma o le Faamasinoga. O lea la ua tatou vaavaai nei, o le a mea ua fiki ai faapea? O lea ua i luma o le Faamasinoga le mataupu. Le a mea ua sao ai talatala faapea o na tuuaia ia e ai ma tuuaia ia ai? Aisea? A lea ua tatou vaavaai i le taimi na i ai le Afioga i le Taitai Sili i le taimi o le Faamasinoga sa i ai, sa matua leai ma se leo tuu ai i luma o le Faamasinoga seia oo ina uma le Faamasinoga. Le a le mea lea ua fai e Laauli? E ave, e avatu e ave e molia, la ua fai moliaga leoleo, ae toe sau toe talanoa i tua, e manao ia, ia faaleaogaina le faamasinoga. Ah. Le mea lena e le taitai e tali ai tatou, e le taitai tali ai le tatou, le tatou vaega. Aisea? E le mafai. E tuu pea i luma o le faamasinoga. E fiu foi la latou loia e taumafai e toe ave i tua le mataupu. Mea tonu lava lena ua fesili ai nu, lea ua fatu nei faamatalaga, fai mai na tuuaia. O le pine lea o le faamatalaga, le a mea ua le ave i leoleo? Le a mea ua le ave i le faamasinoga? Ave la i le faamasinoga. Tou te iloa le pepelo o mea nei pe a oo i totonu o le faamasinoga. A oo loa i totonu o le faamasinoga, po o a uma tala ia pala, pala, pala mai Laauli, e oo loa i totonu o le faamasinoga, e le taitai ona mavava i totonu o le faamasinoga. Malie lava. Mea la lena, o mea ia lea e fai i tua e pepelo ai le A o le atunuu. faalavelave Toleafoa ua pisipisia uma ai le talitonuga o tagata i ana pepelo. Aua e Ia, tatau ona tali i ai e tau faamama ai ma tau tau faalaiti ai tagata e talitonu i pepelo a lea tagata. A foi le mea lena lea e taua ai le tatou faasoa pea, a, aua o le tulaga i le taimi lenei, a, ia, Tatou agai i le fonotaga la e fai. Afai la o le fonotaga lea e fai, e mafua ona malamalama mataupu nei, ona o tatou lea e faamalamalama. Ua ita solo ai lava le au faasalalau ai aivalea ia. O te mea lea na taua tagata nei aivalea, e tiga ona faalogo atu e pepelo ma sese le latou mea lea e fai, ae fai lava. E tatou te le talanoaina ni mea e fatuina. Leaga omai nei nei a Sotialeafoa ma le latou manatu maualuga, ia o lenei e le toe Palemia ai le Palemia, ia ua a nei la, ia. Ia, le, le, le se i tali atu pea lau fesili lena. O le tali la lau fesili, a, ua nofo lava ia ma fatu na faamatalaga. Ai no, nofo lava ia ma fatu na faamatalaga. Sau e mai i ou, i ou, i ou mea na, Laauli, na ave lea i luma o le Faamasinoga. Ia e te le sau ma faamea e te alo ai i le faafofogaaga a le mamalu o le atunuu. Se ua tatia mai se ata e malae, ua iloa uma e le atunuu lou pepelo. Ua tuai lava ona fai le faamasinoga e faamaonia ai mea uma nei. O le fa tausaga nei ua leva ona maimoa le atunuu ma tafili saunoa ai Satani i le atunuu ona o mea nei ainu. Malie Lea la o le fatu o lea pepelo, o lea pepelo, o lea pepelo, o le tau suega se auala e te sao mai ai. E te le sao, e te alu e fai ou muliaga. E oo i le Tamaitai Palemia, e oo i le tatou Fofoga Fetalai, e le tutoatasi lenei Fofoga Fetalai. Lea na talanoa i upu o le Agaga o le Atua i lenei aso, ae pepelo. Na segi e le Fofoga Fetalai le tusi faatasi ai ma latou nei, le latou vaega le Malauli, ave e faatea ai Fiame. Faatea ai Fiame. A, ua leai se talitonuga o Fiame i le Malo. A lea ua oo mai luma le Fono, fai mai lana tusi, na te le taliaina se lafo e faatea ai Fiame. Aisea mea na te le taliaina se lafo? A o ala na tonu o Malo malamalama. Lea ua tatou iloa le mea lea ua tupu. O lea ua le mafai ona alu le tatou Malo. O le a la le tali a le Tamaitai Palemia? Lea ua faataatia mai faapea, o le a tatou o faaleiloga ai lava faapenei. O le a la le mea lea ua tupu mai i le tatou atunuu i le taimi lenei Ainuu? A, ia, lele, lea e le i faia se tala o le tupe. Faamalamalama uma lava tupe o le miliona. Leai se tala o le tupe. Lea ua tatou vaai i le mea lea i inei. O a fuafuaga o nei mea? Le mea la lea e tau mai ai, o le tatou Malo, ua tatau ona faataape le tatou Malo a Fina Lenu. E tatau le ao o le Malo, lea ua iloa le mea lea e tupu. A tatou o la faapea, na uma lava lea, manaia lea ua uma le fono leai se vevesi. E le o le vevesi lena lea e talanoa ai, ua le alu i luma le atunuu, ua le mafai ona fai le atunuu, ona o le a? Ua leai se tupe. Na tatou o ai lava faaofiofia faapea, a, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faatu le lafo o ese. O ese le tou faigamalo, ma e le toe moomia foi ni Fofoga Fetalai faapea mo le lumanai ainu. O le matua pepelo. O fea ni tagata ua uma ona segi, a lea ua fai mai na te le taliaina. Samoa, ia, faamasino mai oe i tagata nei e taitaia le tatou atunuu. Lea tatou te tatalo i le Atua i mai ni taitai lelei, mai ni taitai toe faafoi mai le HRPP, toe faafoi mai le Afioga i le Taitai Sili ia Dr. Tuilaepa, o le e iloa fai le atunuu. E iloa, ia o le tala o le molimau lea e fai mai, e moni lava i le vaitaimi foi a o luga lalo le taumafaiga mai le HRPP, sa gafatia lava e tagata le, a, Malie lava. A o le taimi nei, ua matua le gafatia e tagata. E faafefea Samoa ona tatou tuua lenei faigamalo e o faapea, e o faapea. Lea e fai mai le Fofoga Fetalai, o le Fofoga Fetalai e tatau ona tutoatasi. A o la ua saini na aveesea le Palemia, a o la ua fai mai na te le taliaina. Aisea mea ua fai faapea le tatou atunuu? Leaga lea e taumafai ia maua se va lelei. O a nisi va lelei? Lea ua uma ona fai le faaiuga a le Tamaitai Palemia. O le mea moni lava ma le faatu, ma le mea moni lava Samoa, o mataupu nei, na le vaega lea e faia le tatou Malo, A le savavali i ala o le Atua, maumau le taimi. Ae aua ne i tatou vaivai. Lea ua tatou vaai atu nei i le taimi lea i nei, ia, o le tala lena a le Afioga i le Taitai Sili. A, lagona lelei e faataatia i luma. Ia te au lava ia Ainuu, a, la e silasila le Ao o le Malo. Ua le mafai e le Tamaitai Palemia. La e na sau le Tamaitai Palemia e faatu le lafo. O le a le lafo lea Ainuu? La e iloa e le Tamaitai Palemia o le mea lelei mo Samoa. A o le a le mea la ua fai e le Fofoga Fetalai? Lea ua taofiofi. Aisea mea o taofiofi ai? A, leaga o lea i totonu na ia i totonu o faufauga uma nei. Ia, o le mea la lena e fia maua se Fofoga Fetalai tutoatasi. O le matua faaletonu lava o le mea lea e i ai nei Ainuu. Ia, momoli foi le faamalo ia Asovale Faalavaau, malo le malaga manuia i lau Afioga i le Faletua Asovale, ia faamalo atu foi mafuta mai i tatou polokalame. Faafetai mai foi mo le upu a le Atua i lenei aso i lau tapenapenaga lau Afioga i le Tapaau Faasisina. Ia, ae fai mai le finagalo o Asovale, Ainuu o Samoa ua matuā ota le malamalama pe aisea ua charge ai le tele o pisinisi i le currency a Ausetalia ma Amerika a o Samoa la e fai ai, aemaise ai faletalimalo ua matuā ova le taugata. Ia, o le tulaga lena la lau Afioga i le faletua, o le mea sili ma le taua, ia na ua outou afifio atu i Samoa ma molimauina le taugata o lo o ua i ai nei si o tatou atunuu talu le faigamalo a le FASA lea ua malepelepe mai ia latou ia. Tuu ia ina ia fesoasoani mai foi le Agaga Paia o le Atua, ia aemaise foi o faafuafua lava foi i le aufaipalota. Ma sili lava o la ua latou inu i le taugata o le faigamalo o lo o tulai mai nei. Ia, ua ou vaavaai atu i le fono o la ua tulai mai le hero i luga fai ali lona manatu, ia a o lea e tu mai tua Ale ma si vaega foi ia ma latou pelau e mumua. Tatou, tatou tatalo mo, tatou tatalosia pea ia le Tamaitai Palemia ia Fiame. O le Tamaitai Palemia, o lo o taumafai lava e, e, e faatino le galuega e pei ona masani mai ai. Ae ua mea le taumafai o le Tamaitai Palemia e, e tau tuutuu mai le moa o le ala le, le galuega. Ioe. Ua matuai afaina lava le Tamaitai Palemia i le faiga o tagata leaga nei. A. O le mea la lea le, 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 Ioe. O le taumafaiga o le Tamaitai Palemia ia Fiame, taumafai lava e toso mai le mea e manuia ai Samoa. O le a le mea la ua fai nei e tagata nei, ua le faia loa le mea e mananao ai, vaavaai la i ai i le taimi nei, le faaleagaga o le Tamaitai Palemia. Mea la lea Samoa, ia tatou malamalama lelei i mea lea e fai e le au media lea. O le manatu o latou, faapea o latou latou te pulea le atunuu, e leai. O le atunuu e pule lava e e e o lo o nofo i Samoa le tatou atunuu. Le mea la lea ua fai e le vaega lea, le latou mea lea na fai ia Finale ia ia Tuilaepa a, ia Doctor Tuilaepa, lea ua liliu mai fai i Tamaitai Palemia. Talofa ia Fiame. O le o le tulaga foi lea ua aoaoina ai, A na iloa e Fiame o le mea lea e tupu a, manu faapenei taimi la e tutu faatasi aua le sefeina o Samoa. Le taimi nei, lea ua faaupu e le vaega lea e Fiame, ua, ua, ua faaleaga atoa foi Fiame tai pei o le mea lea na fai atu. Malie lava. Ioe, ona o le a? Ona o le tau faasaoina lava o nei tagata o Laauli. A, Laauli, ua tuai ona oo mai le aso 4 o Fepuali, e E tatau lava ia Fiame a Ainuu ona tuutuu mai luma le faamasinoga lea. Malie la. Ua vevesi le atunuu. E mafua ona fai atu le vevesi o le atunuu i le toatele o media i o ai nei. Na le tau faaleaga, tau faaleaga le latou mea lea e fai. E oo lava i le tatou polokalame. Ua omai, a te iloa lau tala Ainuu, e leai lava ma se paupau ia Toleafoa e maimau i ai. E maumau i ai penina i uli. Tou te fiu lava e fai tala a Toleafoa ma faaleaga Toleafoa ma Ainuu, e alu lava i luga pei o le gogosiga foi gale. A o outou, na o le pau lava na mea, a lope, a lope, na piki, ai fafasa. Lago mumu, lago mumu. Mea la na lea fai atu nei, a, tou te fiu, le e lapatai atu pea, tou te fiu e faleaga. Atonu tou te faleaga se isi tagata e te fai atu loa, ia, le, leai la, o le Maota o Samoa viiga o le Atua, o le tele o le tou faaleaga ma le mea na, o le tele foi na o le malamalama o le tatou mataupu. La laga ai oe e pi ma ai oe o le aka ma e fiki solo ma e le malie solo, ona le a? Malosi le upu a le Atua, a, malosi le amiotonu a le Atua. Mea la na tou te fiu tou te fai mai, leai, o le taaloga lea tatou te i ai, tou te fiu tou te ai pau taavale, leai lava ma se mea e pa ai se pau a Toleafoa. E alu lelei lava Toleafoa ma ona pau e leai ma se... Na o le taai ai o tou gifo i le tou fiu e gali pau o le taavale a Toleafoa, e leai lava ma se mea. Nei faafofoga lelei mai, tou te fiu e faaleaga le Maota o Samoa, viiga o le Atua. Ia, o le tali lena, e maumau atoa lou taimi. Na o le faaalia ai o le mea amiotonu ma le alu ai i luga o le Maota o Samoa Viiga o le Atua e faapupula atu le upu o le Alii. O le a le upu o le Alii? Savavali i le ala. O le a le ala? O le ala o le amiotonu. Ia la outou vaai, e faafefea ona toe puipui le tou tama o Laauli? Ia, o e tatalo mo Laauli i fafo o le falefono. Lea tatou vaai i faifeau ai nuu, a, o e tatalo mo Laauli, tatalo mo le agaga o Laauli, e mai i le faamasinoga le mea amiotonu. Malie. Le a mea tou te fefefe ai o le faamasinoga? Le a mea ua tou palapala ai solo ma tou papapapapa i fafo? E a? E tiga le mea moni. E a, faalogo atu o le a maua. Le a mea ua feosoi ai i luga? Vaai le taimi na ave ai Tuilaepa i le Faamasinoga, leai ma se tetee o le Maota o Samoa, viiga o le Atua, ave sao i le Faamasinoga, finau i luga. A o le a mea a outou? O le a tou tetee ma tou o e faamatala, o outou ni faamasino, o outou ni loia, ai fafasa, ai valea. Ua puna mai maka e valea. O outou ni loia latou mai ai fai faamasinoga i luma o le atunuu. O, o faataitai ia Harry la le faualo, o ia o le loia, o ia o le faamasino, o le tagata lena e fia faalogologo i le atunuu. O e faalogologo ia Professor Afualo, o ia o le professor o le tofa manino. O ai oe? O le professor o le vale. O outou e professor mo mea o vale. Lea ua tautala atu, tatou o i mea sasao. O a, o a mea iloa ai outou tou te popoto? A le popoto ka ka pepelo ia Samoa atoa. Ainu, o tagata nei, a, o le tele o le tou faaleaga mai o Toleafoa, o le aleluia, aleluia, viia le Alii. Ia, he, o mai e faaleaga Toleafoa. Tou te fiu, tou te le maua foliga o Toleafoa. O foliga o le Atua le faamatala o mea moni. A outou ni mida tagata e fia, e alolofa ia Samoa, aua le faavesia le atunuu. O e talosaga ia Laauli, ave i le faamasinoga. A na tou mai nei mai e fai tou faamasinoga ia Laauli, e le o kea mea se Laauli ia te outou tou mea ai valea. Ia, faatalitali, o lea tatou te o luma le faamasinoga, o Laauli, o le aso 7 o finale o Mati, e mate faamasino ai ma Laauli i ana mea pepelo uma ia e tuuaia ai au. Lea ua sau Laauli faamatala mai, tuuaia au i lou faamatalaga o mea pepelo. Laauli, aua ne i le sau leaga ou te faamatalaina oe e te pepelo. Lea e te, lea e te moliaina au. Le isi mea e malamalama outou ia le au valea ia, o a ni pepa a le faamasinoga ni lea na fai atu nei? Lea. Mai. A ou tu mai o le Palemene o Samoa, e tau ai le suafa o Fiame lea i i. O ai na faia mea nei? Tau ai le suafa o Ponifasio, tau ai le suafa o Feinale o Olo, tau ai le suafa o Leatunuu, tau ai le suafa o Agalosa. O ai na faia mea nei Ainuu? Mea na iloa le tou valea. Leaga tou popoto, e le oo pepa ia i le faamasinoga. Aisea? A lea ua tou fiu e sue outou tou sosola, omai. Lea e faitau aso Toleafoa, lea ua oo nei i le aso lenei. Lea la oo le aso 21 i le faamasinoga a le fono loa nei, lea la oo le aso 4 o Fepuari. Vaai outou, aua ne i faapea outou e le alu atu Toleafoa ia te outou. Lea ua uma ona faamatala, le igoa o Fiame lea i le Palemia o Samoa, ua tou faaleaga, ua tou faaaogaina. Mea tonu lava lena e tau o le finale lea i le taimi lenei, e molia outou i le Tulafono i tou faasese, faasese le atunuu. Aua la ne i faapea outou e sese tala ia e fai atu. O lea ua alu, a lea ua tou vaai lelei i ai, lea tou te faamalamalama mai ia te i matou, omai i le faamasinoga, omai i le faamasinoga. O le tele o lou faamatalaina, tele lena o lou valea. E faapea e te poto, o a poto, e te le tutusa ma Harry lea le malamalama lelei o le loia. A o mea a outou ia e fai, sole, ai lava ona o Samoa vaivai ia e faalogologo i nei tagata i nuu. O le mea moni lava ma le faamaoni, lea ua tatou tuutuu i le loto le tatou finauga. Ai valea, a na tou popoto e maua ni tou mea, e leai lava ma ni mea ia outou, e leai ni tou life i inei i Ausetalia. Na o le pau lava lena o le mea lea tou te faia nei, o le faaleaga o tagata. Ma le fia feola. Ia, omai e lui Toleafoa, e sese tala ia e fai atu e Toleafoa. Omai e lui. E talanoa mai le tagata se mautu se, talanoa mai le tagata e mautu le olaga, mautu le aiga, mautu mea uma. Ae o le talanoa mai le tagata e le se olaga lelei, o ai la faalogo ia oe lou vale. O le mea e faalogologo le tagata i tagata pei o Professor Afualo, Doctor Tuilaepa, o fomai, o tamaoaiga, e faalogologo ai tatou. E faalogologo i nei vale ai valea. Sole, te feli, sole, o a ea o mea fai? Ia outou i le faasalalau, o a ni o mea fai e tau mai e tagata e te poto? A poto ke gaoi. Ma mea e maua loa oe i le mea lena ua molia oe. A, lea le te faamalamalama faapea oe ia, ai te sau faapea, ai e faapea o le a ifi e Toleafoa pe ifi. Se leai ia ma se mea maile o Toleafoa, e savalivali atu lava Toleafoa i ana upu mai le 5 tausaga, e savalivali atu lava seia oo ana pai atu ia oe, ma faamalamalama ia te oe, ma faamalolo ia te oe. Ia pei o le tala lena Ia, i nuu, a. Malo Toleafoa, malo le saunoa. Ia, ae te talitonu foi o le faaiuga foi lena o le tatou polokalame mo lenei taeao. Tonu foi, ia, ua tatou tilotilo lava i le tatou finauga o lo o fai nei, ia o lea lava e alu sosolo lelei lava le tatou finauga, leaga a finau mea moni, e au le Atua ma oe. Ae a e finau i mea pepelo, ia na o le pepelo ma le faamaasiasiga o oe i le mea e maua, leai lava ma se isi e talitonuina ia te oe. E tatou ia lea tatou te sosolo faatasi lava ma le finagalo o le Atua, aemaise le Tulafono o lo o taitaia ai Samoa ma le Faavae o si o tatou atunuu o Samoa. Pau lea uma, tautala le mea moni, saunoa le mea moni, fight le mea moni, ia mea na e fiafia i ai le tatou Atua, finauina mea moni, mea lelei, e viia ai le Atua, maua ai le manuia o ona tagata. Tonu Faafetai ia Paipisa le matou vasega, faapea foi Maliu mai Pautalo, ia faapea foi Pama, SJ, good morning, faapea foi le susuga ia Solomona Solomona, faapea foi ia Sione, Paipisa, Robert Peterson, Matthew Isaako, faapea foi Fono Moana Lagaaia, Faafetai tele mo faamanuiaga, Tauiai Leati, ia Paula Banks le auga faapae o le tatou polokalame po o le fetalaiga ia Tilotilo Nuiese, faapena foi Elena Costa, ia faapena foi ia Tony, Tony ia Gagaiolo, faafetai tele Tony, ia ma le ma le Talu. Ia o nai uso nei ma tuafafine ia Keriso, faatasi mai tatou polokalame. E ui lava na fai le polokalame a le a le Maota o finale o le Palemene i le taimi nei, ua iloa le tala a toeaiina fai mai ia te au, Toleafoa, te le toe fia faalogo a lea fono, a, e kefe atu o ke tauaso po ke puaai pe a ou vaai i le Fofoga Fetalai, a, le inoino ia ituaiga Fofoga Fetalai, a, talanoa mai i upu suamalie mai le Afioga Paia a le Atua, a o amio ma mea ia e fai, ua le tusa ai. Ia fai mai, Toleafoa, seiloga e uma le malu faleagaga, Faatoa ou fia faalogologo i ai pe a maua sau au ia le taitai ou faalogologo i a talu mai lava mea ia na tutupu. Le ala foi lena e tumau ai lava le tatou talitonuga, o le faigamalo lava i le taimi lenei, e tatau ona o ese. Tatau ona toe foi i tua e fai faiga palota i nuu. Pei o le tulaga lea e i ai nei. A o le ala na fai lau tala lea, ona ou te iloa nei la e fia matamata i le Fonousu a le atunuu, ae faaavanoa lava le latou taimi tatou te fetufaai i le agaga o le Atua, ia ma tatou tau mo se agaga i tatou, ma faamalamalama foi le tatou pitolaau, ia tatou malamalama i le tatou savaliga lea i nei. O le tala foi ua fai atu i tagata faasalalau nei, fai, aua tou te fiu lava e fai. O le, o lou fiafia i nuu e vaai sau ata la e faatietie mai au se mea finale, a. Te mea lagolago o fiafia, ua ou vaai ai i le manaia mo mea o le tagata ae ana maiaina, a. Manaia mo, manaia mo mea o le tagata ae ita ai se isi, a. Tusa la ua e tietie sao ai i Google vaega lea. Ma, e nuu, o le manaia o mea nei, a. Ina la ua vaai foi sole, leitioa foi a Doctor Tuilaepa fai le tala la, a. Se ua maua foi lata ai, a. So le taimi lava e faatietie mai ta ita pe fai se mea, so me lau aka ma lou fiafia fai atu, praise the Lord, hallelujah, a. O ai nei tagata ua e manatu mai ai, a. Faafetai tele lava, a. Po o le a le ituaiga ata e latou te faia ma fai ma finale, a. O le latou lava na vaai faale-tiapolo, ia, e fai le ata i luga o le agaga kiga, a. O le tele o lou tiga, o le tele foi lena o le fiafia o Toleafoa, a. O le mea lea e tali atu ai Toleafoa ia te outou, leaga tou te aivalea, tou te le iloa se mea. Tou te le ai, vaai mea iloa le tou valea tou nofo ma avatu faamatalaga uma le polokalame, ae fai ai ni tou mea e aumai ai tosina mai tagata faapea tou te popoto. Malie la. A na faapea tou te popoto, tou te le avatua tala a le, a le finale a le Maota Samoa e fai ai tou mafaufauga. E a, e leai ni tou mafaufauga. Na mo tou le talanoa sao ai pea ia Laauli ma le mea nei, ae tou te talanoa mai fua polokalame a le Maota Samoa viiga. Aisea? Empty, empty head. Leai se mea i totonu o ulu. Le iloa fai se polokalame, le iloa fai se manatu, ae faalagolago i manatu i isi tagata. O le a le mea tou te gaoi ai fua ia aseta a le Maota o Samoa viiga le Atua? Tou te fiafia la pe a talanoa atu le Toleafoa pe a faasaosao tatou mea nei. Mo le tagata poto, savali lava ia i ala o le Alii. O le a? Finau. Amen. Ioe, a o le tagata valea, e nofo ma aumai se mea e finau se tagata, ua atili ai ona iloa ai lou valea. Te iloa ai nuu, ta te faia loa le auala na, ua te iloa ua talavea foi ita le auala o le aufaiaiga. A. Lea la, o e mulimuli ia Laauli. O le a le tou mea e maua ia Laauli? O le a se manuia o Samoa mai ia Laauli? Nothing. Leai ma se mea. Na manuia o Laauli ia ma lona toalua ma lana fanau ma lona aiga. Ia, lea tatou vaavaai la i manuia na la ua ave i le faamasinoga. A na poto Laauli, e le oo i le faamasinoga le mataupu lea. A na poto Laauli, e le oo i le faamasinoga. A na tou popoto, ua leva ona manuia Samoa. Ia, na toatele. E tasi lava le Maota o Samoa, viiga o le Atua, e tuulu ai togifo faaletino. Mea la lena lea tou te vaai mai ia Toleafoa i le taimi nei, a tou te fiu e fai tala a Toleafoa, e molimau le atunuu i aso taeao uma, e faasalalau lava Toleafoa i taeao uma, taeao uma, alu Toleafoa faigaluega, uma faigaluega, sau sauni le Tusi Paia mo tama ma tina, alu lena aso, o le galuega lena tou te fai, fai aso uma, e alu faigaluega, fai lana lotu, alu i le taavale, fai lana lotu, alu faigaluega, foi mai. Le ala foi lena e le oo ai ni puapuaga ia Toleafoa. Lea e lelei lava le faafoeina o le galuega a tama ma tina e fai i luga o le tatou polokalame, a o outou, tafu mai pea, tafu mai pea. Moomia e Toleafoa nisi ata se tele ai nuu. Malo. Moomia e Toleafoa nisi mea, aisea? E avatu i ai. Ia, ta, nei taeao ai nuu, o le mea moni lava, e te selesele lava oe i au mea na lulu. Afai o lou luluina o taufaaleaga, e te vaai i le isi taimi, e te liu ai lava ma e foliga ma tagata faapena. Mea la lena, lea tou te fiu e aveese le ila na ia outou, mo mea o le pepelo, gaoi. Alo, ia e faamanatu atu foi i alo ma tapaau o le afioaga o Salelologa, a faamanatu atu le tatou fonotaga i le Aso Sa faaiu o lenei masina, aso 26 Ianuari le itula e 5 i le afiafi i le nofoaga masani. Manatua mai lau lafoga e pei ona tatou finagalo malilie i ai, ia aua le faamoemoe o si o tatou afioaga i Salelologa o lo o lumanai. Sainia lea faasilasilaga i le ava ma le faaaloalo tele o lupe faalele o le afioaga, ia aemaise le laulauafono. Manatua mai le faamoemoe o sia vaega e pei ona tatalo mai ai. Afai foi e te le i maua le faasilasilaga, ia a lea faatoa e maua, ia, maua lava lou avanoa pe afai foi e te maupaolo i lea, ia a ua fai i lagi se folauga foi a le salua, ia a o lo o i ai pea lou lagolago, ia, afifio atu i le mafutaga a se vaega, talitonu ai o i ai se aso o lumanai, ia o le a fai ai foi se latou mea tele mo lenei faamoemoe o le latou afioaga i Salelologa. Ia, ae faafetai tele lava i le matou au tusitusi i luga o api o foliga ia Fetua le Apai Salesulu, Vaiau ma Vauelese, faapea foi le Apai, Laulau Folasa Sosopo le Apai, lea foi mafuta mai Doreen Misa, manuia lou aso, Vila Uano Tupai Taala, faapea foi Harvey Hay, Sitoe Isopo, ia, a Sitoe Ipolito, ia faamanuia le Atua i lenei taeao, aemaise foi le afioga ia Mataia Tiosa Faatonu Niumata, Vaolele Fetuli, ia manuia lava lenei aso ia te outou. Fuimaono, na o ia Sione Fuimaono, ia faafetai lava Fuimaono, tou lagolago malosi mai i le polokalame le Maota Samoa, Viiga o le Atua, faamanuia foi le Atua i le tou mafutaga i nai Melepone. Ia aemaise outou uma lava, Vanu Sifa, outou uma, ia faamanuia atu le Atua ia te outou uma lava. Ae talitonu foi, ia o le faaiuga lea o le tatou polokalame mo lenei aso. Na sina faasilasilaga lea tatou uma lea e maua le tatou faasalalauga i Samoa i le taimi lenei o le fonotaga, a. A uma le fonotaga e tau fai Laauli, faamanatu e Laauli sau i le faamasinoga. Faamanatu e Laauli, a, ia e sau i le faamasinoga pe a faapea o oe se taitai lelei e lelei, a. Aua te sau, sau aumai ou lapisi i totonu o Ausetalia, na e fefe lea e te sau e tu i le faamasinoga a Ausetalia. Fai ai, leaga lea ua feai solo au mai lea i ai nei, tulou le faafofoga a le atunuu, o mai le momo taifau ia a fina le le susuga ia Laauli, lea ua feai solo i le taimi nei le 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 sau a Laauli. Leaga o le luma, a le sau Laauli i le faamasinoga lea, o le o le tala mautinoa lena o le pepelo a Laauli. A, mea, mea moi a na. Lea la ua feei e solo aga mai le tulou a taifau ia Laauli, ma latou media ia, ua latou iloa e le mafai ona latou aumaia Laauli. Aisea? Mea muamua lava o le pepelo. Lea la ua leo i le taimi, lea tau fatu se pepelo. Toe te fiu e fatu se pepelo, fai a Laauli sau i le faamasinoga. O le faamasinoga e talanoa ai tatou, e le talanoa i ni talanoaga. E talanoa tatou i le faamasinoga. Toe te fiu, toe te fai mai ia Toleafoa leai, e ave lava Laauli i le faamasinoga. Latou vaai e tuli lava e Toleafoa Laauli se i tau a le mea e gata ai. A uma loa Laauli, na o sau, sau loa lea e tuli outou. E ave uma outou i le faamasinoga. Valo mai pea ma fai tou taufaaleaga, lea na le faamaumau ai i lalo, ta te o e faamalamalama i le faamasinoga. E lelei la oe Samoa e tau tuuavanoa mai, a o nei i Ausetalia, aua ua lava nei e ula. E lua lava faamasinoga e maua e oe i Ausetalia. E uma ona faamasino oe, toe momoli e Toleafoa oe toe ave i Samoa. O mea uma ia tou te faia e tou le faaleagaga o le Tamaitai Palemia, o tou tala e fai i le Tamaitai Palemia, le taimi ia Ainuu, se i avatu lau faamatalaga lea, a o, a o tatou faitio i le Tamaitai Palemia, ave le feosoi mai o tagata nei, a, fai mai o le a mea ua le le faaaloalo ia Fiame. Le a la le mea lea ua outou faia ia Fiame i le taimi lenei? Ua matua leaga, o leaga le tou mea la ua fai. Ia, Lea tatou faatalitali pea, tatou faatalitali pea i tuuaiga ia ua outou faia i le Tamaitai Palemia ma outou faaleaga le tatou Malo i le taimi lenei, ona o le a? O le puipuiga o le tou tama o Laauli. Lele, lele, lele ua kaukau fagu, ua le toe Minisita, ioe, e fai atu ae fia poto, la ua tuli e Fiame, e a le galuma? Tou te mulimuli i se tagata le usitai. Tou te mulimuli i se tagata o lea e ave i mea o faufauga. Tou te mulimuli i se tagata o lea e faia tuuaiga ua tuuai solo ma a ma a. Mea na e iloa ai le tou vaivai ma le tou valea. A o outou ni tagata popoto, tou te o e mulimuli ia Doctor Tuilaepa, mulimuli ia Doctor Afualo, o tagata nei o atamamai o le atunuu. O e mulimuli ma maua se mea lelei. E le maua se tou mea lelei ia Laauli. Na o le faatasina ai o outou ma nai o outou aiga. Mea lea lea, Isa. Malo, vaa auvale Ashley ana, faafetai lava, faapea foi vai o le uma, faapea foi a Ama Semaina, ia faafetai William Smith, faapea foi Fanueli and Akenese Fanueli, Aso Vale Faalavaau Ruta Luamanu, manuia lava tou aso, ia ae talitonu le tatou polokalame lena mo lenei taeao. Tatou feiloai foi i le aso a taeao, Ia, mo le tatou polokalame e pei ona masani ai, ia, ou te talitonu la ua fai le faiga malologa a le Fono. Ia, tatou o foi ma tatou ia e inu se tatou ipu ti, tatou toe faatalitali po o ai se mea la o le a aumai. Simoli, ia faamanuia atu le Atua. Semeli T. Savusa, ia, le pese lea tatou te taumavae ai mo lenei aso. Manuia lava galuega o lenei taeao, aemaise lava le au ave pasi, ave loli, ave upa, ave taxi. Faamanuia le Atua. Gafopula Saluatele Moores.